Alang alanga boina imacha um le hela, tun lha ga kimukhom thei a, Pathen in damna eipeh jal un, hitabang damna eipeh upa Pathen chu amasapen in loupina iga pe masa uve. Achaijan ahitan, ikihouna diu hi. Keiho hung vaikonna le jouse ikipatna diuvin Pathen henga taona khat ana mang utin, keiho langa, bechapa, bechaneupa, tutin Pa Thangjang in Pathen henga taona khat hin mang intin, kei hung ding kit ing katin. Hingjing ka Pathen u, nei lungsetnau kachang uvin, tuni nikho chanin phat pha neipeuvin, alang alanga damna neipeh jeh uvin, amasan nakoma kipa thu kahin lhun in ahi. Ka Pathen, tuni nikho hin hiche lai pute inmun teho a kachenau, anukhah pen jong hung hiding ahitai. Hichan geiya kamau neipui uva, aphat teho a kimangcha thei a hinkho phat pha neipeh jeh un jong nakoma kipa thu kahin lhun kit in ahi. Jesu minin nahenga kahung taovin ahi. Ken, tun lha kahung vaikonna ho, becha insung be hina dol a bol thei thei kahung vaikonna ho, seilhang katin. Ahithei ahile, jinga chu pute nupate kin dei tan, tun lha keiho kin chu, kachai thei thei u in chai ung katin. Achaina lang le, achaina jong keihon hin mang kit jeng ung katin. Kahung vaikonna ho, ho phat jong um intin. Tun lha hi keiho lang hi kahung tam thim uvin. Kana, ina kihou uva patna kana lungboipi pen chu, tuni kho, jing nikho, kai nikho, gal lai hia chu ipi hung soh in ipi ti dem. Tun lha ho tabanga kihou thei louva hung jeng di dem ti ho. Mihem hina na kigel thupi pen chu ahi. Tun lha chana Pathen in damna eipeuvin, isei ban, itoh ban ho, nasei khom kit thei dinga um ho hi, Pathen koma ina taonau, eilolhinna in kala vel vel in Pathen loupina kaga pe kit in ahi. Tun lha hung vaikon hi ana bol ta. Hijongle ahung langa chu athah athah hung khom ji hi jeh. Neocha khat te ho hung tin te ring masa hung kati. Jou phat le, ko a kha ka mo ju se khom na kati. Tun lha hi numei lang hi ibol da jeng le kati kit in. Ka thi mu. Jong katam tho uvin na. Numei lang chu noise na hipon. Khoh be lou chu hilou na jongle, ana ikhat da jeng atin. Nin ka khoto lou, Inpipu, Haosapu, Heisaopu, Khongsai, eihung dinpeh le kipah um inte. Nama pa ding pau, Seiminlen a pa. Ama hi Seiminlen pa ahin, ama hi le Hengpalal ahin. Helal dinga apu Kakai, Lamhokai amin tah, hung ding le phante. Seiminlen pa dinga hi, ama pa pinna te. Helal dinga paneo pa Donglal hung ding le phante. Ahi. Abana, insunga pa Onsei, hung dinpeh le kipah um in. Sei, pa, ka pa din pen u ahitai. Ahi, mi jouse ka kingah nau ahi. Ama dinga chapa, ka pen pa, Jangam hung ding kit. Sei. Insung khat le le ahi. Nga pu pa Gina, Abanin, becha neopa, Pa Thangjang. Abana insunga jola kana man u Pa Thanglal, Thanglal dinga jolpa. Naonu loipa ahi. Abanin tucha bulpa, Pa Hemmang. Abanin tucha neopa, Pa Thangboi. Pa Hesei, Langkho. Ka neo ahi. Abana, ka neo Jangkam. Ka neo mama Kaiginlen. Tin chu pasal insunga poimo chu hung kahi ve. Numei ho chu kasei bangin ana khuti tante. Adang abechanu tu anu ti ho chu ina hesasa hoi tan. Phat hung sot bep da hin. Hichan chu keiho langa hung vaikon ho. Puten, nupaten neiga het thei ding uva introduce kaga bol thei chan hihen lang. Diu. Da a nahin pu diu, khi jong khi a nahin pu diu. Ti chu neina vailhah u ahi. Chenlha chu bechapa chu ei let ol go thim in. Semnei loipa chu asei kahi ve na vanga kahin po thotho ve. Semnei loi kahin po lou le kaman na ding khat um jeh in kahin kipu kit u. Chule lutom lai sui toh ati, itiu chu. Icheng chu idei bang tah uvin ka, idei bang tah uvin, nei vailhahna bang tah uvin ka kiging thei uvin. Selpi pen vang chu hile. Loi mong mong jong hah ta kimu jong kimu jou talou, tabanga he um tah phat na chu. Sum in kahin kolpi tan, sum joh kahin pu uvin. Chuchu koidohna khat hin nei inge katin. Insung bepa hung ding in tin. Chaneopa. Lutom lai sui hin koi kit in lang. Dah jong hin koi na ding lang. Hi. Nei loi. Sum hi 55,000 kahin pu uvin. Tun pha. Ti ho bang khu ka kihen thei le hin. Pathen henga kipa thu toh. Ama seinop, nupate koma seinop ho. Sei din ama kahin pe kit ta ding e. Leiset hinkho keng sina eichil uva, damna jong eipeh uva, phat pha jong eipeh uva, kipana phat jong eipeh uva. Nu le pa kichenna chungchanga pu le pa ten abol custom chondan ho jouse. Leiset mihem in akhang akhanga ahin jui chu. Eihon jong tuni hichea hin phat masa phat kitepsa ngah le ni puma. Tunia jong damsel a eikimutosa kit uva, maban u theithei kit dinga damna le phat pha eipeu tonsot Pathen chu mintheng kathangvah ahi. Mou dinga kangai kadei nupate chungchang ahin, tonsot gou thil dinga phung laiya manga chi le son le pah, lunkim mu sunga, lunkim mu lhingsetna hung hi a Pathen vangboh a, kaphung laiya chana, kanu chapa, tamtah nu hi dinga. Tunia hiche hi pu le pa chondan a ngailut le lungset tah a neina san uva, nei donbut uva, tu le cha dinga nei dei jeh sese min ka kipah in amin na chung cheh uva kipa thu kasei ahi. Chonna nu le pa, tu le pu te chonna khang dan thu chu ahi e. Chule, tuna hiche ka anga hung kikoi, i kum a mipi ham jong hi, lutom laisui kiti ho hi tulai in mi ala min ala lou ham in. Lutom kiti laisui kiti ho hi, ala lou ho hi ken ka oi behseh. Gol lu jin, pao ja mo hi, pao ngei tah a na man ahi. Lutom kiti hi, adih tah chu apa dil chen ahi. Laisui kiti chu anu tai a kihi ahi. Hia chu lutom laisui lut louvin min sil kang jou som in kum jongle, angel pen kivei bong thi kihol dan, athugil, agil dan chu. Acha nei ni, anao nei ni a, anu pen anao, adou la lo hi. Hiche laisui kiti hi ahi. Thil neo ahipoi. Le apa a dinga dil chen lutom kiti hi. Thil gun tah. Amin ngei lou, ahivang gol lu in amin ngei tah a chen lutom ati. Tua hi na. Sum le pai hihen lang, khi le dah hihen lang hijongle, hiche khi, hiche dah hi, tehse hon athupi sah pen u, manla athupi sah pen u hi. Masang lai in, tulai in kimang be ta hijongle, pu pa ten chanu neilou, ahilou le chapa neilou a ana nei u chu tuna hi lai uva kikhoi in thi niu le, sang lai phunga koi uva, achup u, dah pi na ka hi. Gam le, anu apa ngailou ho jouse, lou ho jouse. Kei lai chi hin apa. Tunin, nei vailhahna ho hi, neocha. Hahsa tah a hung kibol uva. Nupate masanga na chan theina dinga, dam theina dinga chu hahsa leu jongle, kan maidoh chun chu lui chang hi toh kang vaihom u ahi. Hijeh chun ngailut a neina donbut uva, neina welcome na chung uva ka kipah e. Hicheng chu ka ga seidoh nom e. Ka sei khel lam le kingaidam u hite. Ka kipah e. Min insunga ka pa uvin. Tah thu nupate chunga in sei ho chu. In sei chai tan tu hin. Ajo a ka ga sei bangin keiho program ahi jeh a chu bol nom jong ka nei nalai uvin. Ipi hile nupate, ka hung vaikon lona, nei vailhahna ho ka hin poh thei sunsun u hi. Khatvei nei vetpi un lang. Keu phat le ken phat hin mang kit ning katin. Tah, lai mina, kalson, nute pate, sopite ho jouse, boncha in, ka jana salam chibai kan bol e. Tunin hiche insunga hin kihoulimna i pan thei kit uvin Pathen thangvah uve. Toh kilhonin tuchung phat hin kei, aseimo pen le amimo pen hijong lang, hilanga hin insunga hin ngansena le, ahilouva le, deisahna jin ve in, ana kipang phat le, kei hin donbut inge. Tuni lha chu kisei ho chu. Ipi jongle kipa um lheh jengin. Eiho mite hi dan theng iti popo uva le, alen behseh in, kichat nam behseh in, chapang numei tampi hi dan louvin ajin ahi. Dan po kinga lo jiuvin. Adan po chu lhagup lhinglou lah lut theilou ati kit nung le, hiche kah chun thi kit nung le, polanga paimang hi kit ding hi. Chatget va inei lou jiuvin tampi hin jui louva ina koi u. Eiho changin tuni lha hi vui thei a imu hi. Nangho hatna jong ahipon keiho hatna, Pathen min jal, Pathen min loupina joh ahibouve. Vai ana geldoh kit u te. Chule abana kasei be nom kit khat na chun, tuni lha hin lamkon te hon lang, Kamcha khat kiphonna, hiche ho kadonbut masang, kiphonna khat, keiho nang jong kabol nom u ahi. Keiho hi ipi ham itile, pen dan a chu, ipu ipa uva inehsa loikhai te, sun le chilhah chu, bahkai chu kana hi to peh ve. Jouse chu kibol jou ponte. Adih tah se. Lom lom ho chu ken jong themkhat bol kate, kabol jou phat le, hiche thu hi kahin donbut ding ahi. Tuni lhan kipa umin, hiche lai a kibolna uva hin, akoi chu akoi chu jongle adang ho hi ajemtu le asei hoi ding bou. Ahilou vale lampi satpi chu ihi jo hi. Hiche a hi, tu chung kin le dong a hi, ahe jong um ta diu, ahelou jong um diu katahsan in, hiche hin kaga ngaito jin kahile. Hiche jouse jal hin, ken jong seibe kanopna khat chu, tu chunga hi custom dungjui uva hi, mi upa, mi unu, mi naopa, mi naonu um ahi. Hijeh chun tu chunga hi mi upa insunga kibol, kabol u ahi. Pau ahilou vale hitobang ibolpi nu, amasa penpen in ihetsau jongle amani hi itahlang nom uve. Na, Anjali, nungah nu Anjali, lhah ding nu, nu le pa. Kina hin, hiche insunga dinga mi bana, mi bana ti chu pa kijom jom hi jongle na, bana kiti diu ahitan. Hiche pa nam ta da ven, he la lung ding la phan ti, nang hung ding te. Aban kina, Loikhai inkon kahi nau toh kilhona, kakikhai lhah nau. Haosa jong hi, mi upa jong hi. Pa Paojathang hung ding le kipa um inte, ahin hetchet na diu hin. Chua hin, sunga dinga hi, Lamthang chung ding hi. Hi pa Pao. Ajouva, ahen langa hung ding pa tabang a chu ama hi kanei uva ahitai. Ama hi. Hung ding thei le chomkhat hung ding kit le kipa um inte, ding kit le na. Toh kilhon in insunga hi, tuchung function a ijakai a puro le sei le bol le. Thangchate nupa, chapa le mounu hung ding hon o. Ikihetto theina ding uvin. Nung le hoi langa mun nang kathei hi. Nang ta khona mi ka si ka te. Kai hung ding te la pan te ma ni. Thangkhong le anoi nuam le hung ding hon o. Cha hi jing le mi lah lah tu cha ta nan hol mo lou na ding uvin insunga dingin, nga ngai le. Kai na. Hung ding hon o, avel in. O ma. Hung lo. Apa toh, be kahi nau toh kilhon a na. Keini mong mong bia ka hon ahin, hiche chu ahi jin. Hiche jeh a chu nang ahen deu ta ni an, hin sei na tiu le. Hithei le hi mo a kahung ding ahi. Kei a bepa, Anjali te dinga bepa chu kahi jin. Chutah le, nang hi tu chunga hi. ati kit jeh uva chu kahung din le le ahi. Chule abul abul a jong hi kei le ama hi kihou jing kahi hon chu. Lamtinthang le kei hi kihou jing kahi hon jeh a chu. Akihou sasa hi ipi kum le lha sot tah kivop ding jong kilou, kichen jou phat le kichai ta ding an. Mo pen pen u te tu le na. Keini kai ti kihou jing. Te. Pa um he. Pa si pa ya um lou ba he. Thu lai su. Pa ama cha be neo pa iti dan a. Hicha chu kana nei dan u hi inpi in kikai dan a hi. Akikim hi jong le ni ga din pu pu vai le. Alolhing in kigel jing u te. Thi hen lang thi hi jong le na. Chi chu ahi e, ti hi. I boi louna ding uva thu hi. I kisei cheh le phai ta kan sei cheh thu ahi. Na bonchauvin bol kit lou, i kingaidam to pe diu hi. Chule kiphunna hung kibolna jong chun. Keiho lang jong kikim lou mai thei chu. Ahin kei jong hin mi kahet behseh lou jeh a chu. Kabol kit lou ma jong ni ngaidam diu ahi. Ajeh chu jing lang jong le kil kit lou thei. Ajing la la ma le, chu chong, chu chong le, ti jong le, pha la ma le. Bol kit kit nau te. I kikhen to ka va chu bol kit u e ho kum e le. Thu thu e, na ho jong ajing la la ma le, bol kit kit nau chu ase pu. Ai, chu chu hin tin. Chu chong chu tam khat u ba se. No, to het kit kit le diu tin. Chule tuni la ni kivailhah lou ma hi, availhah lou thei kai chu kan vet ding ahi. Joy kan vet ding ahi. Kadei lou ma le kan vet ding. Kan tui san ho chu in nei pan a san ding ta bo han dia chu. Ama lung chu alhai lou a le la lou ding ahi. Joy a chu kan vet ding hin tin. Nam ta. Tong khom ma lou se ni te thim bin nang beng e. Yo, hou. Hin sim ta ro, hin sim kati. Ama ho sei dan dan in bol te. Lai sui ma, lukom masapen ahi je na. Lukom a pan u te. Ai lam, kana vailhah a chu. Akikhong ngial kati ho hi ji lam. Veu hite, nute ho, kon chungchang thu in ho. Hin veu vo, hoinam hoilou ham. Chu hi i vet ding u, phaisa na vam. Veu veu. Hai. Hai. Amen. Kipa me bana chu pe kit pei. Lai sui. Chu. Kampang. Hai. Abana, hi atiu hi, hi di mong mong hinam. Na, na. Hiche hi, hipi chang chu, chu dina chu na. Dina chu na, hipi chang na. Am, tin ta ding e. Hai. Ai, ni ngai to. Thum ken. Aphai. Pha kasai. Ale, ikhat chu, chi, na sim chai ta. 50,000 le 5,000 chu dina. Ale, i sang ta ve ti ha. Apha nai, apha poi ti hetthei na chu ahile. Apha chu apha, ja chu apha jing ahi na. Chu chu hijeh chu iga gel them diu. Deina jeh chu ivetto chat soh kei u ahin. Chule kiginmona hipon, dangka jong chu alhing mong mong nai tin ta alhin lou vai le. A in neite thangkhong abona pudoh ding ahitai. Hitoh kilhon chun dangka hi 50000 le 5000 na kabe. 55000 ahin, 55000 sil toh, la, khi jong adina ipitin khi khat toh, khipi chang khat toh, dah khat hi tuni insung miten akitepna dungjuiya ahin ken u hi kasanpeh uvin kala tauve, ti hi. Pathen mang le mipi manga kahin phonlhah ahi. Hichu hintin, ipi chang chu hijongle, kei deidan a chu thing jung lho koh thei beh, aki a khao bang thei beh, akisuisa beh kati le. Tulai nachondan u hi ipi ipi natiu ham kahe tahih in. Pa jong aseiyin, kikai hen lang kihen le nom ding ahi atin. Adih adih ahi, nom ding ahi. Ahivanga hung kikai lou ahitai. Hichu imu tapouve. Ahin ipi chang hijongle, ajouva kasei ma bangin, dan thenga ji nei thei dinga i umna. I dan theng na ding pau hi loupi jo hi choi, khenkhu a ibol u ahi. Kimelhetna le kivuijopna a ibol u ahi. Aloupi pen chu Pathen a isap diu le itoh diu pa hi loupi jo ahi. Hiche joh chu hia thempi lou pen akila tai. Hi, tuna la ahin po ho hi. Hintin, chule abana kasei be nom kit khat na chun, kiphalam behseh hih uvin lang. Keiho jong hi neilou ngalou, ka in u jong ka, ka lou jong ka. Kichai deh chu kahi. Hiti ho toh kilhon a thil hung kibol ho hi. Gam kon toh na ngai kon lou. Thu kisei ho a, koi a kemai la lou, apa sai la. Lutum, laisui, dangka 55000, khi khet, khipi chang khat hung lenlut hi, silkeng le hung jui te hijongle, akisang a natoh kilhon a iphondoh nauva hin, hiche hi ti hin, kikoidoh phat in tin, hou. Kihe ro. Hichu nahe ro uvin lang. Chutah le abana. Hichu gal lai tun lai. Ihoi vai. Atam in tam se jong le. Isopi sanggam khat ipi a tu ding le. Hichu chu kan deisah na ka vai. Hichu jong se in lang in ha te in lang hu in lang na. Tuna nachan lou le keiho ni neo, ni ngo lou. Chulanga ni a lom ho. Ni a cha tu cha tu cha ho, achan ni lom ho, ana chan. Langa ko Pathen min loupi le jong, hoi ta ko han man lou. Hiche chu, nahung kibol ding. Tuni la hi katam ve nati ve. Tuni la ana tam sang ven jing jong le hung tam ve che le hung chun pha nalai ding. Hiche chu nang gel them uvin lang. Hiche chu kibai la na pe nu le. Ai do bai le. I kithupi nau chu hi mai ding in ka gel in. Hijat ni, hijat ni ti jong hi jing lang le. Na pu lou va na ja ding hin tin. Tuni la jong ja na ding um thei pon te. Pa hi, bonchauvin ngai them u te, gel them u te. Hiche ka ga sei nom in tin. Hiche chu vailhahna thu a kasei ahi na. I boi lou na rao a het thei na kasei ahi. Tin, bonchauvin seikhel seival. Kei a kona ma le. Nei ngaidam uvin lang, alhing la lam a jong le, alhing tah ni san ding le. Ka kipah e, chan pen sei ni aban chu. Hepa uvin. Akitol nom nom in kitol kit ta o. Pah tah a, nei lah lut peh jal un. Nangho jouse jal in Pathen ka thangvah e. Tuhin, neocha khat kahung vaikon nau toh kilhon a, custom a bol ding kaga bol jouvin, bol chai tauvin. Chuna chung chon a chun, upate masanga thilpha neocha khat kabol nom nalai uvin. Hiche chu. Kin ahi na. Apate hi apa kan ti ding, a u te a u, a nu te chu a nu kan ti ding ahi na. Amin ni ham khat na sei khel a um le. Ti chu het thiam diu lai a ka record ding jui hin pan jing in ka ti o. Abana apa, Pa Onthang. Abana a u Thangcha. Abana anu Jamneo. Abana a u Tinnu. Abana anu Ngahnu. Anu Boinu. Abana anu Neikim. Abana anu Nemjava. Tabla bel khong le da kita khen khan te kati. Anu Hensing. Anu Kimnem. Kimnem na. Abana api Ngaining. Ngaining api. Abana ani Ngaichin. Abana a u Hatnu. Pi. Abana a u Thingneilam. Abana tucha Ngaikhothing. Hichan chu ahi, pate din, chu toh lhon in tin jou phat le ban jom nau te. Kipah ve. Ho. Hin bol chu. Alhinglel bol dinga lom um le la. Ol la kijamat kit ta tin. Chan chu kaga bol thei chan u hi hen lang tun. Jo a bepan. Kei ga vailhahna ho chu neocha khat kaga tao nom in. Kei hi tahsa jong ahat tapon, dam jong kadam mo thim in. Agi ipi nom jong le nei vetsah pin lang. Jingkah le matah a nahung de nati jong le theichan in aman hung tang katin. Ahinla kive khel khel hih jong le. Ei le ei ka nang thusei le kon jo a ei bol sam. Ong te di ka hi ko. Chu ka het theina ding uva ka ga tang nom ahin. Thil bol jouse u. Mihem hina a, alhing kei a um thei pon. Bol khel nei lou le sei khel lou um thei in tin. Jouse chu. Sei phat thei kit, bol phat thei kit um in. Bol kit i sei kit lou, Pathen nei ngaidam in, ti na hon. Nei ngaidam un lang. Jing le hung hah sanga he, tam ka hung kit diu ahi. Nei phun lou na, na le. Mopui di jong ka i tauvin. Ka sei bangin, ajo la kei teni bepa toh na kihou tauvin katin. Vohcha tha di chu gol lou jin. Sunga chapot sa jong ana ti jin a hoi cha cha hi jong la nei tha thau chu. Ka pom diu hi mai in tin. Chin. Keiho lang mama phat kichai ung katin. Insunga paneo pu pa dong lalin. Pathen henga taona en man pen tin che chu. Ka phat chaina u jeng ta le. Ante. Eima tihchana kikhel tih neilou, hing jing vana um ka Pa Pathen. He Pa, nei lungsetna jal uva ka program te ho jouse, tuni lha phatna hiche ka nupa teu insunga kihoulimkhomna custom thu kahin lhap nauva, boina le hahsatna umlouva, hitichun Diabol lhepna umlouva, lunglhaisel le kipah tah in ka kihou. Phat le ni achalin, kum le lha kihei jin, hibang chun nahung seilen in. Chung Pathen phattheina chang jalin, damthei ngal lhahna nikho hung lhung tai. Kipah in la ngei kasave, la sana khang lhah le hin. Kahin oi se kipah pum in, kithom jing hen, lhahna la ngei hi. Hamjan phat le chungmangpa malsomna, na jui jing hen na kingeina a. Nazareth insung semkhom hamta, thi chan gei jin kingailu jing hamta. Kipah in la ngei kasave, la sana khang lhah le hin. Kahin oi se kipah pum in, kithom jing hen, lhah phatna vang hin heilou jen o. Na houbung mite, na khosung mite hin heilou jen o. Na loi le na pal, na insung mite hin heilou jen o, heilou jen o. Kipah in la nei kasa ve, la sana khan lhah hin. Kahin oi je kipah pum in, kithom jing hen lhahna la nei hi. Kahin oi je kipah pum in, kithom jing hen lhahna la nei hi. Kithom jing hen lhahna la nei hi. Chule sopa adia, chanu gounu pen ahi. Kum le lha phat le nikho akihei jin, chunga Pathen in phattheina boh jal in, chanu lai ina kunin na hung pengdoh in, chule jo adia chanu gounu pen ahi. Na lhahna ni tunin ahung lhung e. Pathen le houbung mi lei a na um hi. Na chule jona insung mi na choisan e. Na kum channa a ga Pathen in chanu lhahdohna vahchoi la isah u, eiho jouse dingin phatthei boh tahen. Pu le khopao phat ana peu hite. In le lou, ahilou le, gal le tol, um le mial na. Hile, kholanga hi kibol le hi. Ahinla, akhel a, ama jouse, hung kingaito phat in, hilai khotol a, houbung mite le, haosapu ho chunga, avel in kakipah in kahin phong in ahi. Tuin, keima hin, Chule lang, chule fit lang kati e, ahinla, u le nao te ho. Gal le tol nipi le sun le hetna niti jeh a chu, akin a kong a hung kibol ahi. Bol khel, ti khel, toh khel um jongle, Pathen min in kingaidam un tin, tuna hung kikhom jouse hi, ahi tin jong keiman, tha le jung la le panpi diu kom kati, chung Pathen in nahon a bonchan a, nang lhah jal uvin, kipah in Pathen in navangboh tauhen. Tin jong hen, hichun sei kati. Abana, chukah la hin, kipa thilpeh thum kanei nom in. Hiche chu abana phat hi, kapa Lungkhalal in, ahin kigo thei dingin, ana kigo ngen a, hiche pan te. Chu, kapa la la, aphat kan ti. Jen, jen hi jongle, ipa bolna, nia sa sa kan nei nom uvin. Chichin, ele, benu, na hin la chi pam te. Thilpha bolna hi tampi kabol nom uvin, insung miten. Jongle, dan han jong, ahung kun langa hon bol uvin, chule tuni jongle, langa jong bol ding jong umin, in langa bol ding jong umin. Lai in sese hi, lai in bol doh uvin le tin. Amasapen pen in, tunia kin thempu a ipanpiu, Pastor Sidun Singsit, tuni ka pu le pa mi te. Abana, Pinel houbung, akho jong atoh, houin jong atoh, chule kin jouse hi, Pinel houbung te mopohna kibol ahin. Abana, Pinel a kibol hijongle, Upa Tampa houbung jong hi kahin bol nom kit uvin. Thil jouse hi Upa Tampa kona hi kibol ahi ti hi tuna hin tin tuin Upa Tampa houbung Abana, toh le tham hihen lang, chule ipi jouse jongle, Peniel EYP te hihen kimang hijin, insung miten jong thilpha neokhat bol nom uvin, ahithei le EYP Peniel, Peniel EYP te ho lamkai na hung leu chun pam hite. Abana, tunia lasa a eipanpi ho, Sopi Daniel, Abana Ngainu, Ngainin, Peniel, Ngainin. Abana nungah Ngainu. Jouse chu insung miten, kei kham kham uva, kipa, iti kan pinau chu chan chu tante. Kipa umin, tuhin houbung eiho, hou diu hin, houbung lamkai ho phat ipi masang uvin, ahung kikhom, tuni chan lhahna a, ahung kalsong ho jouse in, boulam te, lou le boulam pa mu nom na nei diu katahsan in, chule, koi tabang jong kin eite ho jong mu nom diu katahsan in, chujeh chun, mipi anga dindoh sahna khatvei nanei u hitin, ahung ngai le boulam pa, ahung ngai le. Hung lou na, hung nai lou jong na. Akhoh pon a hung phat le dindoh sah thotho diu hitin, houpui te ho, jouse lungset in Pathen min khatvei hung ding uva hile. Hung nei tau thei u hitin, tuhin, kin neite lang ho lungset in khatvei hung diu lang chun kipa kate. Amen. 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 Houbung te phat ana piu hitin, nungah Ngaining, Pathen vahchoina abana isah uvin, kiboisah na kahin hetsah e. Gal nei uvin. Boina kiti hi anung dinga seijou louvin aume. Hitabang phat kichu boina khohtah laiya Pathen in nikho pha, phat pha, damna pha eipeh uva tuni hiche chalhahna kin gon mang thei dinga eigomdoh pau Pa Pathen amasan kahin thangvah ahi. Aban le tuni hiche kin gonna hung lha tahsa dola, tahsa ta, houbung lama, houbung lamkai le mi lun ho, nu le pa, pi le pu, chule nungah gollhang khangdong, tuni hiche kin a hung jouse, insung mite le phatampa, ECS Church, houbung mite jouse thakhel in, kalemna chibai kahin bol e. Jou in jong, ka u in kipa thu neo kahung sei ta. Ihet ma bang uvin, phatampa kiti chu, galjam kahiuvin, ka in ka lou jong kihal vam ahitan, houin jong kihal vam ahitan. Hiche laitah hin hitabang insung kin khat man ding nahung umdoh nahile, program a imu bang chu jouva, Chiboh kitipa chu tuni Anjali a dinga kali ahi. Ahile, aman ahin seina, kei lom lom chan khat chu kalhah ding ahile, a panel ding chu koi chu man ding ti. Ahoubung jong kibang, chule cheng ho jouse jong. Nang kei ti ding umlou, insung khat ihi ahi jeh. Houbung tohkhompi, houbung lamkai ho jouse, phatsahna le kipapina kachan uva tuni, phatampa ECS Church ten program nomtah kakisem uva. Hitabanga, pha asah ngei ngei jong hilou. Tu jingkah chan a jong chu, natoh thil bol ijakai aboncha keiya hi panel te bol ahi. Tukhai bep chu, ita kasei dingin, ami jong kimlou ahi. Sit a leng ji ma, ana lamkai in, toh ngai kabol chu, kipana lama kagel le sang lheh jengin, kiphalamna jong asangin, langkhat a kipah mama jeng ahi. Hijeh hin panel, houbung mite ho jouse kahung lai ahi, chule houbung lamkai ho ahiuvin, chule khosung mite ho jouse chunga jong, keima jong velin, kipa thu kahin phong ahi. Anjali in, houdan theng a jinei ding ahin gel hi kipa umtah ahi. ka ngaito un. Ama dingin jong tuni hi kipa umtah nikho ahi. Anu apa jouse a dingin jong ka kithangat mama jing uve. Ajeh chu chanu thungai khat kana nei uva, tabang aman jong houdan thenga chu nei ding ahin gel chu ahi. Anu apa chengse jong kia mama uvin chule koi hijongle khanglai chanpi ho a dingin jong kitilkhouna ahi ti chu kaga phongdoh in. Ama dingin jong tuni hi kipana loupina ahi. Ajeh chu kisei doh jou peh le houbung lamkai hihen lang, social lama lamkai hihen lang, lamkai lentah tah ho jong hi langa tou tou ahi. Ama chu tunia touna nom pen kidoh a tou ahi ta. Hitabanga ama Pakai mina houbung dan thenga chu nei ding ahin gel na, ama dinga jong loupina kati chu. ECA Church kivaihomna, kivaihomna dol a chun hitabanga nungah gollhang hon houdan thenga jineina ahin nei thei uleh kipaman thilpeh neocha cha bol ding ti hi houbung chena khat ana hi jing. Houbung neo kahi uvin. Kipana len le jongle thilpeh jong hi len jou lou ahi ti hi mipin jong iga het uva, chule ama tah jong ihet thempi diuva kati ahi. Phatah hung hi hen lang. Chule mi hung lolhing hung hi hen lang. Hitabanga chu Christian insung nomtah hung semdoh teitei minu hung hi dingin Pathen in vang boh tahen. Bol poi tina ahi jeh in, hiche chu toh. Chule houbung in seiphatna lekha neocha toh kahin sem uvin. Houbung a chu hin sim doh inte. Evangelical Church Association Ukha Tampak Churachandpur District. Seiphatna lekha. Miss Thingneining Haokip alias Anjali hi Mr. Onthang le Mrs. Jamel chanu changkhat seh ahi. Pakai kum 3rd August 2024 nikho, Ningthi Area Pastor Reverend Kampulun Singson khut a baptize ana changin ahi. Houbung kivaihomna noiya seiphat le manthei tah ahina bana tu le tu hin Youth Department a Treasurer le Sunday School Union Superintendent panmun apo jing ahi. Boina umlouvin lhah ahi toh lhonin, houbung in sangtah in kipapina akinei ahi. Christian insung nom semdoh ding le minu lolhing hung hitei dingin Pathen in phatthei boh tahen. M. Kholal Khongsai, pen kum 1996, houbung Assembly of God Church Joljam le Miss Thingneining Anjali Haokip, daughter of Onthang Haokip, pen kum 1998, houbung Evangelical Churches Association Ukha Tampak, amani hin houbung dan thenga kichenna anei lhon ding ahi. Kichenna ding nikho 5th December 2023. Kichenna ding aphat 11 AM. Kichenna ding mun AG Church Joljam. Lekha tahdoh nikho 26 December 2023. Lekha tah ho Secretary Chungthungam, Member Kaikhulun, Chairman Upa Jangkhulun, Ukha Tampak ECA Church. Tuni mopui ding langa Joljam AG Church a houbung lamkai ala dinga lom khat in, lungset tah in ihung lah pa um te. Houbung te phat in sen jui tante. Nungah Ngaining ana kisan jing lai in, kipa um tah in, mo ding pa um tai ti thu kijen, lungset tah in hung kikhom mipi jouse. Mo dingin khatvei natouna mun a pat in hung ding le sa kipa um te. Khatvei lungset tah in hung kaldoh in lang. Mipi ho. Amen. Tuhin nungah Ngaining phatna dingin kou tauvinte. Jou ding le phatna mipi ding. Sumangpa vangbohna salin chun jongle, nasin sung min tunin kahin lhah ve. Pakai. e, nei um nu, lenkhom lai alang e. Hinla Pathen thilgon nasana khang, chamden thei hitalou, houbung le i gamsung, chimei tan dalhah lou thei hilou. Pathen angkoi anglai a, chuti neilou in pa jing o. Chun le chu phatthei thu kahin thapeh tam sen. Chunmang Pathen vangboh chang kei o. Christian insung ngong chu hin sem o tao jing in, la houbung le gamsung lungheina hi. Na keng nei hamjang phat, chalkim hin hing in. Hamjang phat na pheisun lam lhung hen. Pathen angkoi anglai a, chuti neilou in pa jing o. Chun le chu phatthei thu kahin thapeh tam sen. Chunmang Pathen vangboh chang kei o. Pathen vahchoina sanga phatthei boh. Tuhin pute phat la dingin kou tauvinte. Amasa in phat pha loupi tah in, Pathen chu thangvah kape in. Tuni hin katunu Nenghoi, houdan thenga, kineina dinga hung lha ngailutna neiya hung khom sopi ho jouse, nabonchauvin Christa min in kangailutna salam kahin peuvin. Chule tunin Teaching Pupa jong kangailutna salam kajana kahin pe in. Tuni hin pute phat na hin, phat man jong ithem in, ken kan man sot dih dih jong ahipoi. Pute phat na hi, pute hina jal in. Mihem hi jinei chanei ho hung hi teng le hin custom hung lut in. Tunin jong katunu hin jinei ding ahi tah jeh ahi. Custom a pute hi hung kiholdoh ahi jeh in. Tuna ihin geldoh ho, program committee le insung mite chunga jong kipa thu kahin sei in. Chuteng le, kei hi kahi le, tuni Nenghoi anu hi, kei kiban jong kahi hon in na. Hijeh chun tuni hin asei ding dol pu mong mong chu kahi ti chu mipi anga kan phon masat ahi in. Tuni a hitabang kin ahin bol ding hi kana hatahsan mang poi. Tuni mo ding pa hi khatvei in a Ahung kholai leng hon e. Ko ham Nengboi nan pui khu kati le aman la, nung hi sei nom lou ma. Jam le le hi. Ken jong ko ham kati ji ji le aman jong, i nuisat ji ji. Ale, nikhat chu, upa gel a kachena hin, kamu kit in, khatvei kamu pa chun kilou, ko ham kati le. Sei nom thim thim in aum. Ahinla kadoh le, ipi mission ham kati le. A pastor kihi jeh a chu mission chu doh masat ngai hi na. AG he ti le, kei chu hitia kabol thei na. Ni chu, CRC le AG chu kinei jeh a chu na. Hitia kabol thei ta. Ahinla, in jo khat le, pahcha, aphai kileng le, aphalou nei khat le, o ti kakisih kit. Ahilou. Katunu hi, tuni hin, apu kei jong isuloupi in na. Mi kimkhat chu, iti sei ding ham. Amitmona chunga apute ding ding jeng kiti jong um thei chu. Mihem in ko hin na. Ahilou vang le, aphatlou jeh a apute min kipha pha jong um thei. Tuni kangaito a le, katunu hin eisuloupi mama e, ti chu. Ama chunga jong kipa thu kahin sei in. Chule tuni hin anu le apa jong, milen milal mihaosa tamtah akokhaina chu, achanu Damtheng a lhahdoh thei hon pa hi. Anu le apa chunga kipa thu kahin sei in. Khatvei jong din hin dinsah in kati, nukha pi nung kai tan, kan dong dong i um pha diu katahsan e. Achun, anu hi ngailutna Jamneo iti thu hin na, amin tah chu Jamkhoning kiti hi. Hiti chungchan hin, lim jong ha la thei thei la jing. Tuni hi. Jing jong le, eimi time sa hung jao thei jong, kipa hung che na. Katoh hung ta le. Chuteng le, hiche kan bol louna pen hi, nang khan nang sei ding in. Kei jong chun kahet val, kahet val jong kati ahipoi. Amani jong hi, mol tah le lhasam tah a ana kigel jing hon lai a. Pathen in ana mapui dan hon hi ivet le loupi kasa in na. Mipi jasan jabom a kadinsah ding chu. Kamopohna khat in kalah jeh a kadinsah ahibouve. Hiche chu ahin, tuni hin, tute hijongle, neocha khat, kei jong kipa thu neocha khat kaga sei nom khat aume. Tuni hin, anu len le apa len ban. Thangcha le aloinu hin, tuni hin, achunga lha hon hijongle, anaonu hon hi kilom tah in asem in na. Pute hinan keiman kan pachatna sangtah kahin pe. Ajeh chu, anaonu hon hi, abol dan hon hi, achul dan hon hi, loupi kasa mama jeng in na. Hichun, Thangcha te loicha jong hi, chuteng le, anu le apa jong, vang tan dingin, kangaito in, kipah mama jeng in. Tuni hin tamtah sei ding jong chu kanei dih poi. Apute kahi ti pa chu kahung kiso ahi. Custom jong hi ana. Hahsa sei leng kin thempu um kit ahi jeh chu. Akiha sei thei kit pon na. Lomcha khat sei kit le apu pa ho jong chu kamol e nati kit diu ahi. Lai kah kei kamol dan. Achu kaha sei pa le kin thempu sei ding kan sei tha mi thei chu. Ei jong kin thempu a itouna khat in kithipsah tah a isei diu sen sei cha. Kilungdam dih lou. Na, ahi, tuni hin, kipah mama jeng in, katunu Nengboi hi. Aneo a pat na hi, changkhat ahi jeh hin, kiphot phot ahi na. Hiche ho hi, hin gel ding ham ti jong hi, kana gel pha lou lai tan, tuni hin, insunga ding le, tu a dinga, ama hi. Hitabang chan vangpha ti taute. Ahung channa chunga hin tuni hin, apu in jong. Imacha chu kabol thei poi, tuna ima pi ti kadei poi, ahinla. Jan hi lang chun, katunu hi. Aman adei penpen khat vang chu. Amin sei hi jong kabolpi tai. Tuni mipi anga vang chu imacha kan bol lou ding hi. Keini pucha hi miching kei vang na tua thil kabol kon jo. Hijeh chun, ahi chun, ama dei khat vang chu kabolpi tan, tuni a mipi anga hin bol jou hijongle, hichu kangailutna ahi, ahinla. Kikhop ahung hat hon a, nupa hon a, Joljam houbung in seiphatna nei a, aban a um nalai ti jong chu na. Joljam houbung in Nengboi teni nupa chat ka jong lou. Akikhop taona ma hon a ngah ji ahipoi ati lou va. Apu hi mi mol he jong a kahung ha pan kit ti tina hi. Aban a jong na. Naosen kikhaina ding lui ho jong. tapoi, hing chu um ngai ti. Ahivanga chute nupa kikhom tapoi kiti le vang chu. Bye bye. Lodam na nang vet ngai talou ahi ta. Yen, hiche chu neocha kaga sei ahi, tuni yen ka tuni. Bible chang khat, ga ha kati na. Keima phat chaina hung hi ding ahi tan. Peter thot khat bung 3, chang, bung 3, Peter thot khat bung 3 chang 4 na ahi. Chang 3 na hin pan katin, hiche hi simping katin. Phattheina o chen, chang 3 ang ga sei katin, ahi katin. Samphe hoisan a ki-o, nichen pulsin gu chom chom thu a, polam jem a kijem louvin, lungsunga guhthim, mi nunnem le lungnem kem thei lou jem chun kijem jo hen. Hichu Pathen mitvetna man tah ahi. Kaneipa, adeh sanga katung a ding phatthei boh peh hen lang. Pathen mitvetna man tah a kipan thei na ding na. Pathen in phatthei boh ta hen lang. Atouna mun a hung ding hen lang, thuchang khat chang ni ga sei katin chu tin le, keima phat chu. Hichan chu hung ding ahi tai. Tunu Nemboi, tunin na phungchan na hamjang phan lang, cha le nao in na sa hen lang, sum le sil in na sa hen lang, damtheina na sa hen lang, na insung na houbung sung le khosunga pachat umtah minu hung hin lang, Christian insung dihtah semdoh thei dingin, Pakai Pathen phatthei boh ta hen. Keima phat chan chu tante kakipah e. Ipa thilpeh i sung uva hi, khat le ni houlimna chomcha cha jong le bol nom aumin. Hiche chun amin, tuchan amin hung pelut ho hi hin kou masa jong katin. Aphat aman chai teng le adang ho, aban ei chai hung thei thei dan uva hung pe u hin tin. Amasapen in, Ukhagen a pat a Pakai Kholun aman phat ahung nom in, ama hi houset ten in, ahung kaldoh masapen in tin. Hiche jou teng le DIM te phat in la ding ahi. Kipa umin. Boi, gamsung boi thei jong le, tuni kho boina umlou dia, chanu lha lha theina, tukum sung mong mong a Ukhagen na hi, numei nungah ni, ni kilha lou ahi. Tarik 28 ni, khat ni kilha lou ahi. Chomhel a, ni thum, ni li kah a boina la lap ding ahi. Ni thum le ni li ma bou kikah ahi, mong lhahna masa. Tuni vang pa ta. Abana, pute pate ho kisei hen tho la. Alha ten jong nipi lhapi noiya, chanu deitah kalha ati. Apui ten jong nipi lhapi noiya, mong deitah a ahung kipui u. Kachia thuchang le lou na ti ipi kiti nam. Nipi lhapi noi kiti hi. Thuchang le lou na hi. Japi hetna ahi. Japi hetna, apui ten jong, japi hetna, apui ten jong, japi hetna ahi ti chu. Abana, Ukhagen khosung chomkhat chan khat ni, nungah lum lou, tua jong nungah um kichai ti ahi ta ni. Aban tin a, insung meivah, pute pate ho meivah chan atin. Meivah hi insung a nu a pa dinga jong, houbung sunga jong, khosunga jong, meivah vah talou ding. Jojom khopi sunga meivah vah ding ahi ta ni. Abana, mi khodang a, hecha a kavah hile, tuni kho jong hi kipa tah, hichan geiya chu kipa thuseina tia kanei nom e. Hichan chu abana kahin seinom kit chun, labolpan, hoichan a che jong chun, Jesu min kivop jingin, nachena hung le nachena, ama chu lumin sungin, ati ne. Keiman thilpeh ding imacha kanei pon, hicha hin, numei dan tenga ji nei ho hi, Pathen lekhabu theng, mo kana pe ni. Khemu la, mo la kache Bible, Pathen lekhabu theng kana pe. Abana, aban bana sa, mi ni vang hi, Kana lou lai tah in, Pathen lou kati jong kana sei u tapon. Tuni nikho kipa um tah, che Pathen le kakhuti, kati. Chachun Angeline jong, kasei nom pen, kavailhahna nom pen chu, nei neipu hi golna natong ahi jeh in. Ache ro phat jongle taona namanpeh ding. Chong nang min phat jongle taona namanpeh ding ahi. Hiche navai lhun vai kona taona namanpeh a che phat le, navailhah ding, ahung vailhun phat jongle navailhun ding ahi. Meitei hon, ati rong va long lo la. Khung atu, khung ati. Lekha, cho, mei a ha va, akal ha sa. Eiho, Christian ti ho vang chun, vailhun phat le Pathen koma taona, vaikon doh phat le Pathen koma taona mani. Hiche chu ahi chun, seiding tamtah um lai chun kasei nom chu hichan chun tin, hijeh chun, keiman thilpeh ding jong imacha kanei pon, chuin Pathen lekhabu theng hi, hiche nangma, phatseh a Pathen koma kipa thu seina le taona naman ding thei a, kahin vailhah nom. Chuteng le phat eimanpi ding uvin Anjali Sengkol ngai ho, ana kihing uvin kahin hetsah e. Amasapen in, in thimphu a ipan diu pau, Pathen loupina kajana le kangailut salam kabol in, teng le, ho le cha ho ahi, teng le chalai khosunga haosa ho ahin, haosa ho ahin, chuteng le u le nao, sopite ho, Christa jal a, sopi deitah te ho nabonchauva hiche tuni nikho a, hiche komun a hi, send off ceremony, pang thei dinga kaum jal un Pathen ibonchauvin thangvah ute. Keiho TRM te in hiti hin, kigopna hilou le, mou lhahna ho hin, holy matrimony, chuteng le, send off ceremony ho hin, insung, ngailutna jal chun, kajo khamkham uvin kana pang jiuvin. Hitia chu tunia jong hi ngailut thilpeh neocha le hiche memento hi kapeh nom uvin. Committee ho, ka chairman pa hin ding le secretary pa hin, finance secretary pa hin. Ngailutna kem a dinga, kavaikon tah jeh chun tuni nikho hin ahung thei lou poi. Hiche chu insung miten nahethem diu a chu, kahin kon hin tin, kei kahi le treasurer kahin. Tunia hi kei hi a-ong pen, keiho lah a, committee ho lah a, man thei lou pen, ikidalha hi. Hiche tuni nikho hi kei chu laiya hung kalsong kei na lang khat a ken vangpha kakisa mama jeng in tuni in, hitobang, kin a kapan thei hi, kei jong chan kanei thei hi, kakipah mama jeng in, Pathen kathangvah in, tuhin, phat sao lou louvin, hiche memento hin sim tapai pai in tin, ating le, isopi nou nga, in nei nin, Red Angelina. Aman, hiche ngailutna thilpeh neocha hi, Pathen loupina dinga, Pathen a Pathen chan nau, sahna, hung kisan dingin, kahin temin, Office of Teomo, insung maicham, General Headquarter, Head Office, Bazar House, Hill Town, Churachandpur, Manipur, motto ahile, na insung mite kisem khoh tan, 2 King chapter 20, verse 1. Hiche memento, Neinei at the rate, Anjali, Pathen mapuina jal a Pathen houdan thenga, keng nei thei dinga na umna chunga, Team General Headquarter in jong chanu khat hina jal le, kahomtho nau vetsahnan, hiche mangmo kipa thilpeh hi kahin peuve. Chun Pathen in nakeng neina a, gam le van in najui jing hen lang, nalhunna a insung mite kineppi, minu lolhing tah hung soh dingin Pathen in phatthei nahin boh jing tahen. Tahsan naumna le nakitahna chu lhaso hel in, Proverb bung 3 chang 3. Chuin Evangelist T. Letthang Haokip, Chairman, Team General Headquarter, tengle Secretary Paominlen Haokip, Team General Headquarter. Chuin, hiche hi tun Vice Pao ko ka chon ni ve ta ka call le. A phone a chi. Ka changa kong ka son tam ko ti la pa. Ahung lai ko le. Pa ma ma jing in Vice pa in Vice Chairman pa in chi in tin tin. Vice Chairman pa tong ko sa non le. Tin pen ko. Amen. Tuhin, Samuel nei hon phat in lau lang, in seuva phat in lau ding u, Peniel in ki ho, Musa hon pe. Kei hi Samuel nei nang ding kei. No, Angelina ti ring kyo, thao kati kyo na. Mai thao ja. Ahoi de, u ba kyo la ja mai, thao pen he. Thao pen ja ai kyo nong, kilom ja dinga gift kan choi u he. Eva chu gift chu pi nai u tu thu kan sai he. Ama hi aphat apha, aphat apha lou he. Alung natu, mopa te kasei he chi. Alung natu va le, in jong achanga kum khat ka ahi thim thei. Alung natu lou va le, ni khat jong ahi lou ve. Afel dan chu, amaho in khu, kha le kom lai ve. Ei no khu, bun in kati a, lei in ahin. Chu khu alung atu ni le, kichi jia, e tha ka jong hi chai man ni. Akana ka he mai. Ban ni tu khat chu mai, alo ba lo e. Bu ka du poi ti ni jong le, bung khat le ke ni ti. Aphan khat chu alo ba kon poi. Tua hi, kasei nom tam jong le, mi kilom thei, mi kilom tam doi ja. Tua hi, kaloi tua hi mi nga kilom thei den, mo mo kuma. Tunia hi mi khat, Delhi a um thei pon. Rambo. Lamkholing jo, Rambo hi pon. Ma hung thei pon, tua hi, kaloi te ni pon join join na, kilom. Tuhin, eiho kahin kol ma bangin, Peniel EWD ten, ante. Lang, tuni nikho a hin, hitabanga, in theng hin boldoh thei a, insung mite ho ahin, tengle, adeh in dunga Anjali, jalin jong Pathen kathangvah uvin ahi. Keiho Peniel nute ho hin thilpha bol ding tamtah kanom uvin, hinlah, kanei kangah uvin atalou jeh in, kimai tang kating. Hiche a chun, hiche tah neocha hi kahin pehdoh nom uvin, committee member ho, um sese hung uvin lang, nunga Anjali, pehdohna hung nei leu chun kipah uvin te. Hi thum hi jongle kipa thilpeh peh nom, dang dang in mobile le, chomkhat na hung oi te. Amen, vainu, nga ke chadi, hei ne, ma, kilom tah a kitoh thei dinga, i um jeh hin, akitoh ding. Hijeh chun keiho, Ukhai Kit, Khanglai, um sunsun, ngen ute. Phat kahin mang nom uvin, tuni dan hile, hiche ka gift jong hi, kilom tah a kahin choi ding api toh ding. Hijongle chu, mi kium lou ahi bana tuni, i lhadoh lou hi, hitia chu, lai, langa, poimo tah le, sim thei tah a kana nei u ahi. Tun amani la khat tauvin, khanglai lamkai adang jong hi, kom behseh, kom pouve, chairman pa umin ama jong tucha hi. Kei jong tucha ma kahi. Jongle, kei jong na chang salam kisu ong kahi. Sei ding tampi umin, aphat nei hen lang, kabol thei, khosunga, beton tah ahi ta ho. Houbung lamkai hon jong, ana sei tauvin tin, ana sei tauvin tin, kihon tuni ka gift u hi, kum jang khat kahin chepi u. Khosunga kilhadoh ajanei um ahile, memento khat toh, Bible, Holy Bible khat hi kana pe jing u ahi. Hiche hi kidoh uving katin, kapu, eini pedoh peh uvin tin, simlhahna hin nei katin. Nungah Lingneiying Anjali Haokip, daughter of Onthang Haokip. Khang khat pah lai neisun, chun Pathen le, chun le so, lungdei nama, houdan thingai ding nei dinga sana khan hah thei jeh in, Pakai lenggam a dia natoh khompi. Lomgol chengin kahin kipapi uve. Phatthei konna minu hung hi. Dated Peniel PCA Church, 5th December 2023, Tuesday. Chairman, Secretary. Memento ahin, chule Bible jong ahin. Tun, aloina u, nungah Lingneiying hung in tin, houbung, khut a panin, san le phan te. Pa Pau Hou loi khai man phat. Chan han na kum. Mang thei dinga Pathen in damna phat phat ti din. Amasa ti pa Pathen thangvah na pen ti ni hi. Aju a chu le insung a chate tina ding lo kahi. Tua e le pa in a ya la ka hung ko e. Insung, insung. Anjali loi te ho phat in thum vin. Ho pe pe u te. Masapen in itobang phat pha imu uva, damna eipeu Pathen thangvahna kahin pen. Tuni Pathen lungset jal a, lunghemna le, ahilou le lunggimna kimutona hilouva, kipana nikho mangkhom thei dinga loite ho jong kahung kalson thei jal uvin Pathen kathangvah ahi. Kaloinu vin hitobang lunggel a ngaito ahin nei a, hitobang a dan thenga, kilhahna, kivopna lunggel ahin nei thei jeh in, keiho loite hon jong kipa thu achunga kasei uvin, hijeh chun tunia, loite ho kakipapina bang uva, hing le kom ahilou le mun chom chom a hung kalson ho jong, ama jal a kimu thei jal uvin, nachung uva, naboncha chung uva kipa thu kahin sei in. Tun kaloite chu malanga hung in tin, phat le keihon kabinu memento ahin chule beltang, aman, loi le pai a chomkhat, in kibol khom tina jal uva, ngailut thilpeh kahin nei diu ahin. Aman jong, janei chanei na, ham le vang hin nei hen lang, chanu chapa tamtah hin nei hen lang, aloite keiho jong janei jong kaum sao sao tauvin, hijeh chun ama jong janei nung teng le aloi apai, janei nan hahna ti ho hi, thasetna neilouva. Ding u, sin ngai ding ngai nu, ama hung kisai in tin. Hiche u teng le hin, ginneinu in phat ahin kilah ding. Phat aman ahin lah chai chai le, nungah Anjali anu in, maicham juidohna ahin nei ding. Hiche u teng le chun vangthumpina le tilkhouna, tuni a kin thempu phat akilah ding tai chun. Ngainu phat ana pe u te. ding thei hita lou, houbung lei gangsun. Chimei dan a la lou thei lou. Nasen a koi ang ngai a, chuti nei lou i pa jing a. Chun le chu phattheina thon ka hin thah ve damsel in. Chungbang Pathen vangboh chang thei apoi. Le insung mite chule loi le pai ten na ngailheh uvin tin, na ilheh jong in chidam thei na hipon. Na kingeina a hamsan phat a, na phungchan a mi nu lou hipon. Phatthei kona mi nu hipon. Chunga sijat noiya na ijat na Pathen in phatthei neiboh hen ti chu kahin ngailhah. Christian insung nom chu sem o tao jing in. Na houbung le gamsung lungheina hi. Na kinei hamsan phat chan kim hin hing in. Hamsan phat na pheisun lam hen. Nasen a koi ang ngai a, chuti nei lou in pa jing a. Chun le chu phattheina thon ka hin thah ve damsel in. Chungbang Pathen vangboh chang thei apoi. Na kinei sing sung lai, sumai thei sel jing in. Na chun le jo ngei bang, pe le khang jong. Hinkho lhung keiya ding, na ji le na chate. Chun nu pha ji pha ti na kou hen. Nasen a koi ang ngai a, chuti nei lou in pa jing a. Chun le chu phattheina thon ka hin thah ve damsel in. Chungbang Pathen vangboh chang thei apoi. Kipah e. Ka u, i chanu, i naonu, Ginneinu, nungah Ngeineng Anjali, ina dingin i kou tau ahi. Masa tabang phat phat na kote i vang. Kin lopi tate ho, manthei kom. Kei koi pat pa ki kin chu thangvahna ka pe masa ahi. Tuni kin lopi tate ho hi. Ka palete in, ka palete ahin, chujongle insung mite ho. Jana, tabang phat te ho hi iman hon thei jeh chun, amaho chung cheh vang kipa thu kahin seiyin. Chujongle, kei le ka insung ngai uva, chikin a eihung up u, mipi ahung khom ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Keiho hi in, u le in kihat lou le, chulai a, pu eisatpi u, ka pu, ka pu Len ama chung, amateni hin, ama toh kapi, amateni chunga kipa thu avel in kahin seiyin. Ajeh chu amani hin chulai khu hi ana sah lou lou hile, keiho dingin jong chenna hile, houin hile, ipi lampang hijongle, bial ding lang kanei lou diu ahiuvin. Hijeh chun amaho, amateni, ama le a insung mi chunga jong kipa thu kahin seiyin. Chujongle chulai tua houbung hihen lang, ama hijongle, ichan geiya neipuipi jeh jong a, aboncha chunga kipa thu kahin seiyin. Pha lou tah in, chikin hi hung kigot le, kei jong kakijapi tho in hijongle, Pathen in eigotpi hitin kalah in. Hiche kin hi a, Kaleni jong hin, kihoupi ji poi. Nanu le napa nalungset. Nanu le napa chomkhat te umpi nalai ti. Thuching jong ching u si tuni. Hinla Pathen thilbol hi mai inte. Pathen in eiho mihem hinkho hi stage thum in eikhen uvin. Pen nikho hen lang, chule nikho hijongle thi nikho, stage thum a hi eikhen uvin, keiho leiset a chun kanu le kapa ngai thei jongle, chule kathei kahi in. Hijeh chun, lungsetna, lungsetna ipi me lang, kanu le kapa jong, damtheina. Lungsetna ipi me ti chu, ka Bible a hen lang. Jongle, kipana khat chu chai hi. Keiho khosung banga hi ana um le, decoration ti ho lang bang hi lang, ipi lang bang hijongle. Ngai ana me chu kei bou kahi ji. Keima ma chu hung kipei kho cheng kiti hi. Imacha kakipeipi thei lou ti hijongle chulai a. Chulai kinei. Kahung kigot hi. Gal hijongle Pathen in aphat in aum joh in eiti le hou kit in. Hijeh chun mi abang khat hon gal ato lai tai tin ati. Kei kakipah joh. Gal ato lai. Gal ato lai hi joh hile. Khosunga chu kei lamkai a pasal chu um nai hijongle, numei chu kei bou kahi in. Chuche chu koi ahin. Hijongle aphalam in kala in gal hijongle. Ti chu kahin sei nom hen lang, chule decoration jong hi kaginchat phah lou ahi. Hitobang a hi loupi le thupi dinga hi kaginchat phah lou ahi, hijongle. Lou ngai ni hen lang, khanglai te lamkai na hijongle. Eikotpi chu jong, khosung khanglai te chunga jong kipa thu avel in kahin sei hen lang. Kasei khel le Pathen in eingaidam in tin, kasei khah le Pathen in. Boncha chung tin, Pathen in, Pathen khut a le, chan chan a te kipa me. Nei lo phat sung hi ta in, tuhin, maicham, mi mo nei. ahi, tuni kin eihahdoh nu, iloinu Anjali, anu, inei ding ahi. Hiche maicham duidohna kichai ding le, tuni kin thempu in ama phat mun in kin tai. Kipa um in hitabang phat pha le, tunia hung khom, sopi u le nao, nu le pa, u le nao, teng le nao loi te ho ahin. Mi hijat pi hi, hin, phat man tamtah to. Len da da wa jing, da, ke ba le chung, chi wa, ba, Tin le, tunia mi kai hin kan pi te ko pastor, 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 tin. Tin le, chulai khosunga, seisa sa jeng lo, chulai khosunga, ka u teni in, teni in hitabang, lungli tah kana, u in u teni khosung, u jouse a, amani in, phalna le, ahilou le, amun te ho, amun te ho dan jong amani chunga, very, very, kipa thu kahin sei in, Pathen in ama lampi man, hung pui jong sung ta, Pathen sei ho, sunga, khanglai te ho, pan, sunga hi pan ha la ta, la, te ho, he, sung la ma ma, le, Khanglai te ho, chunga jong kipa thu, kisei hi, tile, nu chanpi ho, nu te ho jong. Thil, nu kiphalam kei na ven hi vangin. Thilpeh loupi tah tah neipeh te ho hi. Kipa in na chunga kipa thu kisei in. Tile, ni kong le si chunga kipa thu kisei. Kasei kit ma le Pathen in ngaidam te sei kit ma le Pathen in. Maicham an keima. Ka kipah e, tunin phatna salai ka, kikhom program tu na ka ngaito le, tunin mo sei na ma, Pathen lemgot ahi tilou thei ahipoi, ipi jong tunin adeh in, ikom koite area pastor pa, ahung le Pathen loupina ding ka dinpeh ta ding le, hung lou na. Langkhat koite area pastor pa hi president tu jong ahi. Ti jong chu ka het khel lou le tua sei ahi. Hijeh chun khohna jouse Meitei gal a pu tua hi khohna jouse thi khohsa lou lai le le chu. Ama president in a koite tu area na me office kun khom ahi ve ti jong chu tua sei lou ti. Chuteng le tunin, Niamboi hi i ngailut mong mong nam ti ti ka ve nom e. Ka pute ho gal, lama puna hung pui ding a hung sese, i ga dinpeh teu mi a nang vel. Na kipah mong mong le ti vang ka he, na kipah le i ngai kei jong, kipah me na van cha pin sa van na. Tunin hin, vailhahna kin ahin, tilkhouna thusei ding, lamkai ho, insung mite ho, in gong uvin. Atin kei jong, Ningthi area pastor kahin a, tunin ministry katohna, tohna pen jong hita maithei ahin. Kagel dan le kakingai dan in, ahinla Pathen in ngah bol ho, lungthim a thu ahin sei a, bol ding toh ding umlou vang kahepoi. Thil dang chom chom niseh in atoh cha chom hitan tin, kichenna lam le, ahilou le, molhahna lam ahin, kei a dinga hi last day jong hita maithei tukum a dinga ti, pastor ho transfer kum jong hita hi chun. Hijongle tabang tah a, ajo in houbung chairman pa, ka area chairman pa in sei tan, Pu Khatam pa um ta hijongle, Pu Lamem kihal vam hen lang, Owin kihal hen lang, quarter kihal hen lang, ka kho kihal vam ta jongle, tuna area Pu Khatam pa ko kibol thei ta jongle, kikom area koite lui area kibol thei nahi. Ngaito in, hichea ministry natong a kahung pan thei jong loupi kasa hin adeh in. Tamtah sei tauvin, chukom khosunga haosapu jong hi, upapu jong hi, ama jeh a jong hi, hitabang thil natong thei jal uvin, Ningthi area pastor hina jal in, khosung mite chunga jong, government chunga jong kipa thu kasei e. Tunin tilkhouna thudol ani hol in, mi lilong pum pum a na thusei chu ka oimo poi. Numei inei uva pat na khang kiche, hung kiche, hung kiche, atopna chan in, in dan a che mang le kiti chu na het lou thei lou ahi. Ajeh chu nu le pa angsunga nomtah a khohe lou uva um a, tuna hi na chena ding chu na genthei thei kati na ahipoi. Hijongle, na pen a kona na sei le na nu le na pa na dalha a tuna na chena ding chu na lhasam ding mo e. Lhasam in na dalha chu. Hijeh chun mo kingah na jat, mo kichen na jat, mo in kichen na jat, nang ka vet na le numei ho hi. Ahoulim lam le akap lou behseh ka mu poi. Ipi jeh ham ti chu ka ngaito e. Ahinla leiset a hin jeh chu, i dalhah na insung chu i nu i pa in kibol ahi jeh chu kingai ahi in hijongle. I sanga khoh jo chu tuni hin nang pen a kona na nu le na pa na na sei le ho sanga chu. Tunia ama ding na natoh a na nungah chan gei a toh chan gei a na natoh a na thei toh na na bolpeh tan. Tunia hi nangma mopohna a, i kona dalhah lam chu hitalouva, lama ko nangma mopohna in chensel ding lou ahi tan. Tuni pengthah, tahsa dol a pengthah nikho khat ahi e. Pengthahna kiti chu mi ahung pengthah teng le, abol kha lou, abol ngai ta. Pathen thu ana taona hihen lang, Lhagao thu ana tahsa natoh jongle, mi khat in adinmun ahung pengthah teng le, adinmun jouse akhel ding tina ahi. Nungah khat jong chun ji anei a le, a in a um mong chu um jong thei talou ding tina ahi, tuni ka chanu Niamkoi koma kasei nom chu. Niamkoi te ahipoi, nungah bol ho jouse neihet uva poimo ahi. Hijeh chun Niamkoi hi, kei ka umkhom a chu khat tampa Niamkoi, Niamkoi kati le, tuni chun amin hung kahe in, Thingneining ahi chu kahe in. Kakipah lheh jengin, abang le Anjali ati uvin, kei Anjali jong kati khapoi, Niamkoi keu seh a kana kou ahi. Hijeh chun tuni hin, anun, pastor nun kahung kiphun a chun Niamkoi pumkhat beh pi ngai e atin. Ipi na pi gon na ngai katin, Old Bazar eikham in, gari eikham sen. Old Bazar eipuiyin, ponchen hoi le hoi lou khat beh beh kape le atin. Ponchen khat chun kipe han tam, kipe han lom lou kahe in. Hichu tunia hi, pastor nun athil apeh chu, tua asei doh nom a chu nia chu aphat phat lou thu la kipe lom lou chu ma hi kon um tan tin. Hijongle ken jong tuni hin aloipa toh khat beh, atehpi tehpu toh cha adon khom na di beh u. Atang lom kahe poi themcha khat hijongle. Dah bom khat Niamkoi in, in la pi ding den, tua asei nom in. Oi, lam lam ko tam na. Ai, pi te jong le. Ai, oi. Oh, me, me. Kha va ka sian lang ka lou te. Atam hom lou neo cha khat de neo le. Kati bang te, pi te pu to. Aloipa to khat de be cha na don na dil kati in. Hiche Niamkoi in ape le kipa men te. Kei jong e thou nau tin. Tunin kasei nom chu Niamkoi, tilkhouna thudol a. Tamtah vei, ina seisau, ina hetsau. Ahinla mi masa ho dinmun ho kavetna le kichen ni tuni hi. Eiho apat man le abol pan jong hipouvin. Hichun Israel te khang a pat a masanga pat a leiset kisem til a pat a kichenna hi masa ahitai. Kichenna hi Pathen in angaikhoh pen tah ahi. Eden hon a Adam le Evi kichensah a chu, ajangkop jong chu Pathen jangkop ahin ti chu kichenna bul ahi. Hichun phat hung che, hung che, na vel chun Elimelech te insung a adeh deh a tuna Niamkoi koma kasei nom chu. Ruth in kho kangaito hi teng le, nungchon thei hipoi ti kasei nom e. Tunin Ruth in kho hi nagel ding kanom mama a thusim nahetsah in tin. Ruth hi ale atehpin, Amou teni, adoi hon lama kile dinga asot laiyin, Orpah vang chun atepi achom in dalha jengin, mi hon lama kile ding ahi. Ruth vang chu Moab mi hijongle, hijeh chun Moab mi vanga ahina pa chu hin dalha in, aji jong um talou, atepu jong um talou, atepi lele man hija. Nache chena kache ding ahi. Che kit in neinungsol hih in ti jong. Kinungle kit in neinungsol hih in. Nache chena kache ding. Najan gege na kajan ge ding. Nathi thina kathi ding. Na Pathen ka Pathen ding ati chu tunin Niamboi. Nagel le kanom. Tuni hin i Pathen khat hijongle, nangin nagel ding chu, natepi natepu chu, nanu napa chu, nahinkho a naumna ding ahipoi, Pathen thilgon dungjuiyin, nachena ding natepi natepu chu, nagenthei ni, nahahsat ni, nakipah ni, nalungdam nalungkham ni a, thina ding mun hi nahinna ding mun a kipana ding hijongle, na in mong mong chu tuna Pathen napeh mun chu jon ding nahi ti kasei nom e. Hiche najon ding mun a hi nangman thilpha nakibol lou a le nanga ahin. Tunin, ECA, tailoring training ana pangin, machine jong namu in, ahinla, chua jouse chu nanu le napa hat a chu nangai talou, napo thei talou chu. Amavang tunia hi, nalhunna a chu, sana dangka hin, a crore crore man jong nakibol ho chu nanga mong mong ahitai ti kasei nom e. Chuteng le nanu le napa chu napenna nanu le napa jongle, tuna najotna ding nanu le napa, tonsot a lian kijotpi ding mun, nachena ding mun chu ahitai. Hijeh chun Ruth vang chu Naomi in asol laiyin, kinungle tin neisol hih in. Na Pathen, na ka Pathen le ti chu. Moab numei khat in, pasal hijong hilouva, atehpinu koma na Pathen, ka Pathen in ti chu kisurrender mo, Pathen a kisurrender ahi chun. Ruth chu ahinkho a tuni chan geiya asei ti ham. Jesu Christa mi jouse a dinga hung kipetoh pa Jesu Christa kha kisuna Ruth chu hichu. Moab numei khat, Jesu Christa penna bulpia hung pang thei chu tuni hin. Nang jong dettah a nachena muna chu, natehpi dei ti pen Pathen thua kimang mi kadei e ti chu. Khatna, chuteng le, nu le pa ho fel, Niamboi hi kei mudan a chu mipha chu ahin. Ahinla, kho khat na kium jongle ichan ama chanchin chet chu kei jong kahe deh poi. Mise vang ahipoi ti pute ho koma ka report nom ahi. Ahinla mi chu pha mong mong hita, mo be be na pha pha jeng ahipoi. Nakibol khel na lou le namo sanga hung khoh le dei chu. Hijeh a chu achena diu a jong chingthei tah a, imounu chu in kisem uva le nangho vang phat hen tin, nakisem phat lou nangho vang sem uva e. Amavang chun thilpha bol ngan nante, mihem in atol a cha jo lou chan um ding ahi. Chuteng le bolkhel um ding ahi. Tunin number one a tehpi tehpu kahepoi, mo kahepoi. Amasapen a khatna kasei nom chu ngaidamna poimo. Kingailutna poimo, ngaidamna poimo. Natehpi le bolkhel poimo le nangaidam ding ahi Pathen mina. Nangman nahil joh ding ahi. Chuteng le, natehpu nabolkhel nikom jongle, apaokhel nikom jongle, Pathen mina nangaidam a nagel them ngai ahi. Hichu chu ahi, ka pengthahna kati chu hahsa chu. In lam a ibol kha lou jouse tuna thilpha bol a kibol a hahsatna thoh le kibol ngai tai. Genthei thoh ding kahi ti chu. Ahin amavang chu, engse in khabol kati ahipoi. Nungah khat ni nei khat chun, aumna bang hitalou a mun chu um teng le, discipline jong thep ngai ta, um ding dol jong kihet ngai ta, jingkah athou nom lou jong le athou ngai ta, bu hon nom lou jong le ahon ngai ta, ima jouse genthei ding hi ana nopsah jong le bol ding jouse chu. Hahsatna puma bol a, hiche chu. Lolhinna, hiche chu. Koima a ding hilou, naga kibol pat a genthei naga thoh pouva le. Nanga dinga na inchen. Lolhinna hi, ti hi tuna kasei nom e. Hijeh chun tuni hin sao tah jong sei pong katin. Agilkel tah tah mang ding katahsan in. Kei vang chu tina bu kaneh a kahung ahin. Aneh lou tamtah nang ding jong katahsan in, tuni hin ipi ipi jongle. Pathen thudol a vailhahna hi, ken jong kavailhah nomna ahi jongle, tuni hin deichom tah in, Ichanu, itunu Nemboi hi, nikho mun a kona chedoh ding ahitah jeh chun, aumna mun dinga Pathen phattheiboh channa, chuteng le Pathen vangboh channa dingin, tunin kei jong Ukha Tampak mi kahi, langkhat a Ukha Tampak in kigel tin tuni hin. Nikho mun chu Peniel mun hi nang jongle upa pu chu, nikho mun ahi khat ta jongle, tuni hin Ukha Tampak mite kahi kati gel angai in. Hijeh chun Ukha Tampak a adeh dia anu te ho, apa te ho sese, chuteng le Peniel haosapu le haosanu toh lam hung ding lang vailhah khat nei ti le kati e. Pathen thu a vailhah te kati e. Nemboi hi. Hichu kasei nom ahin, maicham a nang nei ding ahin, vailhahna, Pathen thu a la vailhah ati na. Apa te ho sese, Ukha Tampak lama apa te ho se toh, anu te ho se toh, nikoma upa te nupa toh. Adeh in pastor nu jong tuni lang nama jong jao le kante. Tuni keini dinga jong ka ministry natoh na man pastor nu toh atoh na jong tamai thei. Pathen thu a vailhahna khat la nei jong mo bin. Nemboi Pathen in phatthei naboh in tin tuni hin. Tukum khosunga kon le houbung sunga kon hin, houbung mite le napa te nanu te ho, nachena lama Pathen phattheibohna chunga inchen phatah a sem ding le, mi tamtah in missionary natong atin, missionary natoh keu louvin tuna hin, lhagao mangthah keu louva tahsa hung them kit ding natong pan ding ahitah toh kilhonin, leiset a vangbohna nachan jong ngai in Pathen a kona chuteng le thil dang chom chom a Pathen phattheibohna chan chu kadeisahna, cha le nao jong Pathen thu le Pathen thu a vailhah jong kanom in ahi. Kasei sei in jui uvin tin kajil man lou uvin na. Chujongle amahon in sei uvin na, boncha uvin na. Eima kam cheng cheng vailhah te kati ahi. Chujongle amahon Rebecca chu phatthei aboh un, kanaonu u, mihem asang asom, hingnun hung pangin, Pakai chu nachingpa ahin, Pakai in thilse jouse a nadaldoh intin, na hinkho ching jing nante. Tua pat atonsot tonsot geiyin, Pakai in navaikon, navailhun in naching jing hen. Amen. Boncha uvin, kitoh thei kho poi, Nemboi te, abon in ding le vo. Ken maicham man la vang thum pe nan le in katin na. Pathen a kona phattheiboh chu. Nemboi hi hung chan thei dinga, Pathen kona in ba Pathen a ipi ba ma in kiven ding ko hi in. Hijeh chun tunin Nemboi Pathen phatthei channa dingin taona hin nei ding kate. Atonsot, atonsot na lei le van sema, keiho jouse eisem uva, thil jouse sema, akhang, akhang, akhang lui a pat na khang thah chan gei eipui lamkai uva. Tuni chan geiya, nalungset nalung uva nei umpi jing uva. Adeh nepa, tukum 2023, May lha a konin boina sangtah um jongle, itobang lunggel ho, kana gel phah lou, kana ngaito phah lou jongle, tuni hin kachanu katunu Nemboi, Thingneinei, Anjali, ama hi leiset boina jeh a kaumnau hung kichon hita jongle Pakai, hikum Peniel houbunga, Ukha Tampak houbung mite minin, vailhahna le jineina dinga lhahdohna kin ho, nangma lungsetna jal a kaga man thei uva, navangbohna nathu a vailhah thei a neikoi loupi kasah in naphatna tamtah in nakom kipa thu kasei ahi. Pakai Pathen, tuni hin kachanu Nemboi hi, apen a kona tuisih a pat a nu le pa ana chin tuma ana ven u. Tunia hi asan akhang, ani veina hun mang thei a, tunia hi nu le pa kom hin dalha a, ama nu tahtah ding le apa tahtah ding, achenna ding in mun jon thei ta dinga gakoi loupi kasah namin kathangvah in ahi. Pakai tuni hin ka vaihom ka bol thei u ahin, aching ding tu nangma Pathen nahin. Hijeh chun nangma lungdei bang hinkho in mang thei a, atehpi tehpu insung mite lungdei banga nangma na antoh a, chuteng le tehpi tehpu te ho lungngaina chanu, monu, ahung hi theina ding phattheiboh in tin ka taovin ahi. Tuni hin achena ding lam ho, keihon jong kahetsa u hijongle, mi ngehna dol a, thi chan geiya in neipa toh, a insung mite toh umkhom ta dinga kipan ta ding ahina jal a, tunin Pakai Pathen, bolpeh thei imacha kanei pouve, availhun avaikona nangma phattheiboh achan a, atehpi tehpu lungngaina mou ahung hi ja, chuteng le, a insung mite ho kipana, nangma lengkon natohna a pan hatah a hinla a, tahsa le lhagao a, nangma a kona chihna anei a tohdoh theina thahatna pe, adamna pe din ka taovin ahi. Tuni hin apenna anu in, O Pakai Pathen, kachanu Lengboi phatthei chan ding neidei in maicham nahin koi in, hiche maicham hi Pakai, tuna kamo koi hilouvin, nangma min pana kahin koi ahi jeh chun, ama phattheiboh chan ding le, achena te insung mite ho, adalha insung mite ho phattheiboh chan na diuva, hiche maicham hi neimanchah peh ding nakhut a kahin lan in ahi. Tuni kakin bol ho jouse, katoh katham ho jouse, nangma loupina hung chang in lang. Chuteng le tabanga kin ho jouse kabol nungsang a jong, kachanu Neuboi, alusona taona kamanpeh, keihon kabol thei pen u ahitai toh kilhon in, mapana ahinkho hi damlung keiya, cha le nao tamtah ahin peh a, chanu pha chapa pha ahin peh a, in dalha anu le apa te ahi, chuteng le ama jong lam ahin, akeng neina ding lam ahin, kilungkhat le kilungsetna pun theina ding ama jal a hi, Pakai Pathen gou pha pha in pe dingin nathom ka taopeh nahi. Kabol katoh ho jouse nangma min loupina hin toh khel bol khel umlouva eingaidam uvin tin, Pakai Jesu Christa mina na phattheibohna kahin thum ahi. Hichun chu kei kin hi jeng in tin, maban, Pu Konbon in phat hin lapeh kit uvin tin, ipi le hiche bol sung uva Pathen lungdei lou bang ibol khom jongle Pathen min in kingaidam tiuvin, chanu deisahna behseh a seikeu seival um jongle Neuboi in eingaidam uvin tin, chuteng le majon lam ho jong, pute ho jong, ijemtia monu jeh a nangho lung-oi louna kasei khah pet um jongle Pathen min a kingaidam diu hin tin. Ivang phat le jing teng le mo lou ma kihung kit mai thei ahin. Nei kou lang kati nei kou lou vang thang lou ding hin tin. Hijongle tuni hin keiho kin chu mo lhahna kin chu vang thum pehna chu athupi pen chu tua kamanchai u tah toh kilhon kei phat chan chan chai kate kipah e. Lungmon umtah vang thumpehna le tingjona kin, tuni kin thempu a eipanpeh u Pastor C. Tunsing Sit, Inthi Pastor in chai tan, tuhin aban in acheu hitin, tuhin EYD te a kipat a Pathen vahchoi lasahna khat um intin, chutah chule, tuni vote of thanks kipa thuseina inei ding upa Janglen um intin, vote of thanks kichaina phat khat a program a namin chu Pastor S. Amang, Koitelui, Pastor Area, boina khohtah bel theilou, boina thu jeh a hung thei talou ahi jeh in, ama panmun hin khel dingin, Upa Khulen Khutol Haosapu ama kibong in ahi. Hichun tuhin, aban a chalou hitin, labung eilahpeh ding uvin, Peniel EYD te phat napeh u hite. Pathen phatthei boh peh tahen. YD te chunga kipa thu isei uvin, phat chaina lam i valo tauvin, program a kisun, kipa thu seina insung bepa, Pa Janglen ama hi kou diu ahin, chuche masang chun, ahung konte, mou lamte a konin, phat chomcha khat amang nom uvin, insung mo phat chomcha napeu ding cheu ding le, Pa Janglen in phat in kila ding ahitai. Kipa me, phat ngai gei nung hijongle, conductor pa nung ka thum den pen, seinom chu, tuni a keiho thuseina phat chai tu. Hijongle, lai khosung insunga chanu ngou ding hi tah, kipana chu. Tah chu kan khua custom a, kabol thei thei kana bol tauvin. Keihon jong nei thei le jinga hi, golvah kabol go uvin. Kham kham a, kabenu le kabepa dinga hi, cha hi thum anei in, numei khat le pasal ni bou ahi, neo jo pa bou ahi ta. Nei nei lou thum lou va, an kou jong kasen got mai jeh a chu. Changa khu ka kitem le, tua tou ja i kin ta lou diu. Tua mou lha a hung ho jouse, ani a bang sopi ho na jouse jong hi jing le, keiho golvah na a kha tampi kana sut jou lou jeh uvin. Hiche microphone mangcha hi, laiya um jouse hi kahin them ahi ti chu, ina hetpi leu chun, chuchu kaga seinom ahi, kakipah e. Kipa tah bet bet jing ahi. Yo, pa vai, a bet bet sanga sei te ni hung ta poi. Tua kilam chung program hi ahung kisu kei in, kei a hi asom le ji channa, ma kibolna chu ahi khai. Hichan chu kei kong kin thei ta jin. Mipi jouse le, Pakai Jesu min kipa thu kan thum kit e. Tuni hin sei ding alom tamtah isei u tauvin, chule het ding kilom loi jong, hesuh tou peh tauvin. Hijongle, ka subject hi kipa thu. Kipa thu ahi jeh in kipa thu seilou thei chu kahi lou ahi. Kahin sei ahi, kahin sei ahi, sopite ho. Hitabang, anaonu kachanu, program kagon nauva hi boi leng lunghan lang, hahsa leng lung le, mipi jat ngailut jal a mi ngop thei jeh in, mipi jouse chunga masapen in kipa thu kaphong in ahi. Chule abana, U Khagen, Khokha tampa, ka kho um tapoi ti chu kei sei sang ana ja masa ta. Ja masa jong leu chun, Khokha tampa houbung miten hoitah a nei lom uva, hoitah a nei dinpi uva, hoitah a nei sem uva. Houbung chairman, houbung upa pu secretary kiti ho member hon, hoitah a nei lom uva, tunia hi, hitabang program hi, insung miten kigong jong le houbung in a-op louva, aboipi lou le, lolhing lou ding ahi jeh in nei boipi jeh uvin, insung mite thalheng in, houbung mite, Khokha tampa houbung mite jouse chunga kipa thu jong kahin phong e. Chule abana ani channa, hiche lai khu hi Peniel ahi. Peniel khosunga jong hin, kisonlal jong um lheh jengin, ajeh chu ipi ham itile, sei ding a jong jachat um. Kipa thu kasei ding a jong jachat um. Jao ding a jong jachat um. Hijongle, hilai a hin, chen le geh le, jat chom chom boina jeh in hung kileng lut in, kahung um uvin. In bana kaum nalai u ahi nalai. Ahivangin, houbung mite koma tuchung program hi, kanaonu Meiding chungchang thu hi, thumna le seilhahna le gelna kahin nei lai uvin, amasapen pen in khosunga haosapu, haosapi phelna jal in khosunga bol thei dingin ahung umin, adehset a amani chunga kipa thu sangtah kahin phong e. Chule aban kit na jong, khosunga VA member ho jouse, chenkhompi ho jong, nei um uva phelna neipeh thei jeng jong kakipah kit uvin, chutoh kilhon in, khosunga houbung committee ho, local committee ho jouse, kinoptona le lunglhaina jal a tolha theina um jin jong, nangho chunga jong kipa thu sangtah kaphong e. Chule, nute ho hin, mission board ho hin, youth department committee ho nahiuvin, nabonchauva, hitabang program kagon u, nei lolhinpi sah nau, nakho toh, naveng u toh, nangho jouse toh tha neipeh thei nau chungchang thusei in nasatah in, hiche khosung department le, haosapu le, mopo ho jouse chunga, in neite kahin dol uvin kipa thu, in neite thalheng kahin phong kit in ahi. Toh kilhon in thil jouse hi akiven, akibol in ahile, decoration jong ipi hijongle, ti ho hi kangaito laiyin, itia kibol dem ti kei jong lungdong pen kahi. Hijongle, khonei Ukha Tampak te hin, chutah le, Peniel la ho hin, khanglai ho nei kithokhom uvin, nute ho nei kithokhompi uvin. Kipa um tah uvin, choimoi tah in, inkote u Lusei ho pao hile, neibol u hi loupi kasa. Hiche ho chu hi, hachangpa kipana kati. Hichu ahin, chutah jongle, Ningning hi, tunia pat a ka insung uva sim talou dinga, lhadohna, ahilouva le, phondohna, seidohna, aumna chunga hin, akimo lhadoh, akimo phondoh thei pon. Hijeh chun monu dinga, mi in a che dinga, decision ahina toh kilhon in, mopui ding te ho jong tamtah hung thei uvin. Nangho jong hi kangaito laiyin, kathilbol u hi pha nasah thou hinante. Nei kipapi mong mong nauve ti jong hi kamudoh jin, mopui a ho, mou la ding ho chunga jong kipa thu sangtah kahin phong in ahi. Chuchu hi, kei kaginchat sanga phajo in ikithokhom thei ahi. Chule tu chunga Ningning chunga kipa thilpeh bol ho, ipi jong le alen le neo kati poi. Alen anal kati poi. Apah e, ati a, apah in ahava le kati poi. Ngailu jal a nabol jouse chunga jong, abol jouse chunga, amin kisei le kisei khel soh kei ding ahin. Seikhel sangin abol jouse chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Toh kilhon in, hiche Ningning hi, Tunia pat a hi, Peniel khosunga um jong um lang, Peniel te jong na kisah lal talou diu ahi. Chule keiho insung mite ka kisah lal talou diu ahi. Hiche jouse hi aphondohna asei chaina pa chu mipi hijat pi hi kan kou uva, ngailutna la kan kou uve. Nahung soh kei u ahi. Hiche ngailutna pa hi loupi kasa. Pathen min in ahung jouse chunga avel vel in kipa thu kaphon ahi. Chuchu ahin, ka kilam chun, Pu Chung in tin ti jong le, keiho insung mite hon kabol khel u le kahin hing lam hi, ijat nan khat um teitei ding ahi. Hijong chun, ngailut jal a, nei ngaidam diu kanom ahi. Tunin houin lang, aneo in polanga tou lang imu uvin, polanga tou ho jong chu inep let lou ding u. Ajeh chu ngailut jal a kachanu program chunga nahung tou khom uva, nahung tou uva ahijeh in, nabonchauvin houin sunga tou ho tabang bang in adeng kibang in kagel uve, in neite in. Hijeh chun, adehset in polanga tou ho atom ngai dehset in achunga kipa thu sangtah kaphong in ahi. Houin ket lou sasa jong tou nalai lai jeng chu. Hiche chu ngaito le, ngailutna sangpen a kalah ahi. Hiche kilhon chun, tuni kipa thu seithei a eidon nauva hin, loupi kasahna lentah khat ahi. Chule, tunia Ninian chunga hin, vahchoi lasa ijat ham khat imu uvin, Pathen houbung khanglai ho jong ahin, chutah le mimal a jong nahiuvin. Lasa jouse chunga jong, in neite thalheng in kipa thu nachung uva kaphong kit in ahi. Ajeh chu hitabang hi la le thu akime lou le lolhinna lou ahi. Thil um jeh a chu ineo ahin, hiche jeh jong chun kakipana kahin phon ahi. Hichu ahin, tui pung khat makhai lang hiding ahitai. Ahilou ahi ahitai. Hiche kilhon a tuchan gei a ipu u Pa Pathen chu achunga kipa thu avel vel in kaphong kit in, tua ikikhen ding hitauvin. Ikikhenna ding uva hin kasei nom khat aumin. Ninian hi ama min jal a hi imacha ibol thei um talou ahitai jeh in. In neiten kabol thei pen u chu, nei ngailut uva, ngailutna jal a nahung mong mong u tahlang na le, nei ngailut vetsahna jal uva, kikhen teng le phatdoh teng le, sakhon khat khat cha jong le, nadon teitei diu, idonpi uvin lang, chule neisanpi uvin lang, neinehpi uvin, ti hi kasei nom u ahi. Ijeh inem itile, ngailut jal a kibol ahi jeh in, atui a la ning hin a ning hin lou umlou. Ngailut tah beh a nahung jeh uva chu, hiche chu asot lou lou chu nei ngailut lou hi a kalah ding ahi. Adon jouse le asot jouse chu, ngailutna jal a sangtah a kapom a kalah ahi dingin, kahin sei nom in, hijeh chun in neiten kabol thei pen u. Hiche chu ahi jeh in, jong chu nadon, idonpi uvin lang, chule, Father pa houbung jong apan a, Pathen jong apan a, ahijongle ikithokhomna jouse chu, Ninian chunga, kachanu chunga hi, ilolhinna pen u ahin atoh kilhon a, nehkhom idon, iga donkhom cheh diu hi, iboi louna diu va kaga seikhom khat hihen lang, ajeh chu program um lai sunga cha kihom a, thil ga kibol le, kihou lou thei hipouvin. Aning noh teh chu le le tuna hi, nanop le nom le nada le da uvin lang. Chutah le, angaimo le ngaimo, ana ngaithei le ngaithei hen. Kikhen teng le bol jeng u te cha hi. Lamkai ho, houbung thupeh dungjui a chu, ana gon u ahi bouve. Kakipah mo pouvin, insunga hung gon mo chu ahi deh pon jongle. Kabol dan u chu, hiche chu hiding jeh a kabol jeh uva chu, kahin sei lai hihen lang. Kakipah lheh jeng in, Ninian tunia hi, program jouse akichaina. Ama miss ahina hi kichai ding. Ahina toh kilhon a thil khamkham a kana bol u ana hi. Chua chunga hin, Peniel khosunga, adehset a kakipah thina khat chu, Sam langa jong hin, alhingset in, thaomei jong, chule, ipi ham, lasahna jat chom chom material ho jong, ana kithum dungjuiyin houbung mite hon jong, dalpina, ahilou vale, nopna nei chu kinu chu nei le, tuni ningtah na kijam in, ajong sang chomcha khat, lai hung chi nei le, generator na kijah lou in, jong chu, akisum lang mama jeng ahi, jeng lam tai le. Nei jouse hi tuna hi kijam dan a um ta jeng. In neite kakisum lang lheh jeng uvin. Hijongle kisum lang na chu. Hiti chu hin tin i kipapina jal u. Ahina toh kilhon a. Iman jouse u hi, Pathen in phatthei boh lou uvin tin i kipapi uva. Chule, i kimanchah nau, Pathen min loupina le hijo theina dingin, hiche chunga jong chun kipa thu kahin phong kit in ahi. Hichu hintin, tuni hin, sei ding bol ding tampi um jongle, kachanu chunga hi anukhah pen in kakilhon a, in neite chungchanga amopohna kahin sei ahi, kasei ma bangin, khosung mite jong lungawi mo maithei, ahilou vale houbung mite lamkai ho lungawi mo maithei, PA ho jong, chule upa tamtah, houbung chairman secretary ho jong, in neite jal in, chawimona aum a kachan u jongle, lungset tah in Jesu min in nei ngaidam tauvin. Hiche ka ga phun nom hen lang, hichan chu kipa thu le, ahilou vale vailhahna kasei nom hintin, adang chu aban pu conductor in kilah tate kei pha chu, hichan chu tahen o, seikhel seival um le, Jesu min in nei ngaidam tauvin kakipah e. Kipa thuseina hichan chu hitan tin, phat khat, taona thu hi ilah pi ding uvin, ijou a kahin sei ma bangin, Upa Thunkhun le Khojol Haosapu, aman phat kilah tan, amen te. Taona nei masangin, u le pa hi chomkhat hung ding doh, heva hung ding doh le phan te. Ava het ka het lam na, chomkhat hung dong ka te. Thil kibol hung ding lu ho. Subu se tin ti. Sopi ijat hi vang, tua ijat dam uva. Adam ho chu um le, hin kou doh le kati na. Hilai chu fail kasa na. Khat hon lo het nom di lam ka pi ka am. Achi va le na va chu ti na. Chi chu kasei. Na penpi, na sopi. Na penpi mong mong nang pen. Tua um ba. Hoiya. Na sei ba chu khat beh ka su. Adi. Ina lo su ka sei ni. Hitabang, kin le long kiti ho, kibol kha beh le. Chanu lhahna hi, tuni, achaina le pat, tabang kati le ni. Ahi chu adang ho chai neo cha chai nalai ni, tuni. Niamboi. Gal le tun lai a tabang a. Pathen min a kilha ding thu agel lai ta. Lhasetna um kasan, kipa um kasan. Kei hi kahile kasopi hi ana tam e. Tutua ahing lai hile. Mi thum bou kahi, numei khat le pasal khat. Amani chu, khat chu ka unu ahi, khat chu ka naopa ahi, kei ni lai. Tun ka unu chu hung ding lou phante. Ka tuinu. Abana, on tang na sun phante. Echang hi, neo lai a, neo a, kiho to na tam ta le, ijat pai ta on, i ding ta la, i on. Kanu le kapan, ihin nauva, thimo se ihin jo ho chu kahi ve jo. Abana, Thangchonung in lang. Abana, Amneo, Ndon lang. Eiho, thinglhang mi society uva adih lou pen chu ipi ham itile, mission a ikikhen u, mission a ikidem u. Eiho a chu pha sa pa, apha pen pa chu thunga pa. Peniel khu leiset sempa Pathen hin, ka haosapu dihtah chu, achunga pa hi. Yahweh, Jesu Christa achapa hi tiu. Hiche thisan a chu mi chonse hi. Peniel khu hi, phung le chang a kisem jo ahipon. Hitobang, u le nao Pathen mina pom nom jouse ho. Thusei nom ho. Thudih a thilpha bol nom ho loi. Hiche gamsung hi atu ding. Phung le chang lou kisei thei lou ding ti. Ana kibolna, taona a pat a kibol hi. Vannoi leiset le asunga thil adimset a kikoi hi Pakai ahin. Vannoi leiset le asunga cheng jouse jong Pakai ahi. Eiho jong Pathen a hi soh kei uvin. Jordan langa ho jong hi, Peniel a ho jong, Buka Tampang a jong hi. Tu chunga hi, kho thum in, mi lha va kho thum in mo lou piu hi. Kidang tah chu hi, ti kan sei tah nom in. Tuni Pastor S M Mang hi mithi dia hung lou le na. A program mo, ne le hi pui ti kan sei tah nom in. Le, tunia, le pau te jong hi, amaho jong. I vet le, Jerusalem kulbang sem ding lai uva, langkhat a manchah choi uva, langkhat a sah chabang uva chu na, Kanglo phaicham la tit nam bana chu, alimsah lou tabang a chu, gal lai, gal lai ti ma ma Pathen phattheibohna um ti nei chan na lai vang, kichenna Pathen eibolpiu hi Pathen thangvah in kape. Hiche a panna jouse jong, Pathen hatna le phatna, tu boi lai tah chu ibol hi, ei puipa, Israel te puipa Pathen hin jing Pathen chun, tuni phat phatah damna eipeh uva, kin ho ibol uva ichai thei diuvin. Pa Pathen, loupi le choi-atna kahin pe, ahung ho jouse chunga kei jong kipa thu kahin phon ahi. Hia chu, tunia gal lai tah hi uva, ilhahdoh teni u hi, phat khat le, Peniel a hung chen hon a, aboi boi kithu ti hon hi kati, kadeisah khat ahi. Ahung hon a le, tribal concession, in concession kibol ti hon hi. Pathen henga, taona hin nei kate. Ei ngailu uva, van le lei le asunga thil jouse sem a kihoi sem uva, vana um ka Pa Pathen. Na min loupi thangvahna le choi-atna kahin pe ahi. Tuni program a kin lamkaipu na manchah a. Chule program a phat pat taona ho le. Chule insung mite le, vahchoi le sa ho le. Chule pute hi. Hiche a ngailu a, phon ding lom a, na ngailutna thu jal a kiloikhom a. Tu chunga, ka chanu, Hingneinei Anjali ama. Nangin na puina le na umpi phattheina bohna jal hin. Tunin ama hi, jinei dinga, insung mite le houbung mite. Joljang khua ahin soldoh u ahitan, tunia hin amin jal a thil kibolna kitong jouse jong. Mihem hina a lhasam a lhing le um te. Hiche jouse chu Hepa, Nangin lungset tah a, alhasam ahidan ho nasuhbulhit peh ding katao ahi. Chule Pakai Pathen tuhin program ho kahin chai tauvin, hung kikhen ding kahi tauvin. Tua hi, nangma min jal a ngailutna a damlouna ding chatui te ho gon hi, thacha ho mangcha a gon doh thei ding nachunga kipa thu kasei e. Meisa tuisa navel dinga, mipi don thei dinga bol doh uva, navelna nachinga phatthei naboh ding nang kathangvah e. Chatui hi adon jouse dinga, kingailutna, tahsa damna, thisan phe le uva hatna panna dingin, sutheng in tin, Pa, namin in kahin lhan ahi. Kaphat sunga kabol khel, kasuhkhel ho ngaidam in. Amavang tuni nakitong thil kibol ho hi, naloupina sohdoh hen lang, adeh a kasoldoh ding nu, chanu, tunu Lhingneine a dinga hi, chule a insung mi a dinga nagonpi, Seiminlen hi, hu ngaina hon a hun lang, panpi ngaina hon a panpi tin kataopeh e. Jinga namin a kichenna hon dinga, gamsunga jong boina umlou dingin na Lhagao Theng in hung peh ding kataove. Lhacha jinga kin, joljam langa tuni hilai a kana joljam a jotna diuva mong nungjui ding hon nang panpi ding kataove. Khulai muna tujan jan khun hung pin lang, jing jongle thai jongle boi le hela. Hiche kichenna kin namin a program hi lolhin tah a um theina ding, napanpi thilbol theina ngaichan kahin lhan kit e. Mi jouse nang loupina ding hitahen. Kakipah nau nakom hung hen lang, nachate neipuina neikai hoi lang, setna le boina toh neichomkhen tauvin tin, thangvah tah thun Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Phat le ni achalin, kum le lha kihei jin, hibang chun nahung seilen in. Chung Pathen phattheina chang jalin, damthei ngal lhahna nikho hung lhung tai. Kipah in la ngei kasave, la sana khang lhah le hin. Kahin oi je kipah pum in, kithom jing hen, lhahna la ngei hi. Le bianu, le banu ho chanu, phat chang phat hin la den lang. Hichu chu na ko la kan la le, tun hi ka pan ta bo. Kipa umin. Jan lha chu, phat hi, tun lha hi, ajou in hall langa chu bol ve kiti le, program chu hung palai jeh chu, in langa hi, kibol me hen, tia hi, kiti hi, kha ho jong, ka kino ta. Pasal langa, nu jang han ho bol ta, tai min hin bol vin. Kan papi nau ahi pon na. Pasal langa hin pan masa min ka tin. Hemkholal apa, se tan hin do. Onsei a upa. Onsei pu. Donglal a pu. Paotinsei a pu. A pu. Khupkhojang a pu. Jangtham apaneo. Kaiginlen apaneo. Jangngam apaneo. Thanglal jolpa. Seilam agang. Elthanga bepa. Thangjang chi chi ja. Henmang tucha. Thangboi tucha. Tanga khusa bola pang kham. Mangthang apaneo. Anu. Indo ho. Chom deh chan e. Hoineo a unu. Hanneithem anaonu. Phalning ani. Esi anuneo. Thingkhuchin anuneo. Neijahat api. Thongnem api. Kimning api. Lamkhonei api. Ngalhing api. Thenning api. Chinnu anuneo. Andi. Khat thai na. Hello. Hichan chu insung mite hon. Hello. Thilpha kahin bol nau hin. Hello. Tun bepa in. Bepi kan poi tu. In na. Koi longong. Program chu ma ta. Cham. Hiti ding ahi. Tua hi vaihom ni chi le ding chu insung hi neo ahi jeh in insung an sim thei poi te. Insung a ding pen chu ipi ham tile savan na ding ho sese mi 10. Nangho mi nga, nangho mi nga, mi 10. Aneh ding, cha chu manthu kan sei diu ahi. Manthu kati pen u chu, keiho langa kalah ja nu kabolpi ja nu chu kihou diu ahi tan. Chi bou bou chu sei mu te na. Adang sei po langa bol diu ahi. Adang chu mipi an ne na rim bol. Thil ken an gon ding ho chu, hung kigong in tin. Sa ba hung, sa, numei sa tha pen hung lamkai in tin. Aban, aban a in tha lo ding. Hitia chu, hilanga in le ten lo. Gon tu san na koi tin. Oi lo be ding in. Hiti ding tin dia tau tin. Pastor pa, pastor pan pha, tao nei man pe, pe mipi an kong lo ni ni. Ka Pa Pathen, nei ngailutna jeh uvin ka program u, ka kipat nauva nangma hou muna, chanu lhahna program ka manchai nung uvin. Kapu kapa teu chondan ka custom jui peh in tuni hin insung kingailutna jal in toh ding bol ding ho jouse hin bol chai kei hijongleng u, an neh phat chan a katoh ding u hi chan ham khat nei ga tohsah jou jal in namin kathangvah in ahi. Ka phat jouse a nache ding ho jouse jong kitup tah a keiho jeng custom hijou a nangma loupina dinga phat kachai uva damsel a kiken thei ding uvin, na lhagao in ka phat jouse nei ko man tin na kon kila in Pakai Jesu Christa min in ka taovin ahi. Phat le ni achal in, kum le lha kihei, hibang chun nahung seilen in. Chung Pathen phattheina chang jal in, damtheng a lhahna nikho hung lhung tai. Kipah in la ngei kasa ve, la sana khang phat ni hin. Kahin oi se kipah pum in, kithom jing hen, lhahna la ngei hi. Tuchung hin, hinla la hat doh ni jong ka na kha ni kha le lampi a che lhahna dung pi a che lou va hi. Ipu ipa chondan a. Thu hi thei lou, ahilou va le chai thei lou. Ahina toh kilhon in, kampun langa tuni jong, mi nga nahung tou uvin, chule in neite langa tuni mi nga kahung tou uvin. Hiche chunga hin, tuchung hin, hin sei tang, kan lam lam in. Tuchung hin, dangka 55000 toh, laisui, lukhum, chule, thi, la, chule, khipi chang, na, khipi chang chu, kan pu uve. Hiche nu le ma le hetmil lou le la ve la kan sei kit e. Ani channa kit na kasei nom kit kit gam ta le. Ja, i kiti nau i kai ta pouve. Hijongle, kai ta hijongle hen. Hiche chun hoi khat ana ngau hite. Tu chunga i naonu hi, aman hi Jousom ahi. Ana he uvin lang. Jousom kiti chu som le khupto tina ahi. Hichu som le khupto ahi ding ahile, akeng ding jong ni hi ding, khi jong ni hi ding, dah jong ni hi ding, ahilou vai le, hichu chu hung hi ding ahi. Ahivangin, tu chunga hi nangho jong Pathen mina vaihom ding ahi jeh in, i ngaithem uva i kibol, i kidom them na ding uvin. Tu chung hin hiche jong chu sei mo. Khat le khat sei ding. Hiti ding chu ahi. Hiche jong chu sei, sei ding. Ahi, hiche chu som le khupto le dan chu ahi. Hiche kilhon chun ahi pi chang chu hijongle. Hiche chu khat na he chu na. Hi na, keihon hi ka kan diu, nahon hi ka nan kum diu chu i tu ta ve. Akichai nu, sam ta ve. Gancha khat, ni nan kum u le khat ka kan ding jong chu, ka tu kit, tu kit taute. Jang khai khai na. Chu chu hin tin. Ta jong chu, example a chu, ada khat nei le, ada nu lui ding a chu, jang khat ngai ding ta ka ham ni na. Jong chu kan ken kit diu hin jong chu. Ni, ni chu khat khat ni kiken pe diu ahi. Ni kiken di jouse chu abon ngai ma te. Khetna, na ho, asang te, asang te, na. Chule ani channa kit na chu, hichu chu le khat chai. Chule, naonu hi, ama hi ti, insung langa kana gel le. Jou som hi ding ahi, hiche hi som ahi. Hiche hi, hiche kibolpi hi som ahi. Som lah a hin, janhi a, thipi chang khat toh, dangka 50,000 toh, 5000 toh, ahung lut jeh chun kagel uvin kahiu le. Kingailutna kikhut u, ahilouva le alal jo kivetna le, kihepi tona jal in abon in, dangka 55,000, 5000 pen chu jou min kin, na kisanpeh uvin tin, khi khat, khi chang chu jou khat in kisang in tin, jou thumna, manpi pen chu toh, manpi pen 50,000 pen chu manpi a kala uva. Akeng ding hin sena, nulna pi hi la kala pi ni. Hichu akilah ta jeh in, jou li. Jou li hi, li kaloi lhah ding. Guh hi na kikan diu, na kipoh diu ahi. Hichu khonu khonga diu. Chule abana, u chunga sum a icha lou uva jeh in, idam uva nulam ichop thei uva, Pathen phat pha ipeh uva, ichan thei uva ahile. Nulam chop ni le vang, sum le le a thil che thei lou. Gen keng ding khat, nan kai diu. Api lhingsel, achal lhingsel kiti taponte. Thingjung ho koh thei popo khat na, nan kai diu hin. Hiche chu toh, api ma, kimai na. Tina ba. Chop lop tabang a um a. Hethem lou chu na. Achuti le, hiche, kan sim nge. Khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi, giet, ko, 10. 10 ahin, 10 lah hin tunin jou li na khun doh tauve. Jou khat, jou ni, jou thum, jou li. Khat, ni, thum, li, gup. Jou gup na kipoh uva na che diu ahi na. Che hi na. Kei jong kana thi mai thei, nang jong nana thi mai thei. Kachanu, anei ni, kasopite, hina cha ding ani. August a pat in kana kipan. Kabu, kabu amaho jong. Gal jeh in aboi dem. Damlou hahsat jeh in aboi dem. Ti hi ngaitona kana dim. Keihon jong kaibol thei na dem ti kana gel jong. Ahung kitol, ahung kitol in December tarik 5 kahung kichun chu, ahung hung ta, tuni hiche hi. Thu hi seichai thei le, mu thei le, vetton thei in kan bol doh tauvin ahile. Hichan a neipuilut jeh un kakipah uvin ahi. Chule kanaonu jong, mi pu changa, loupi tah a khosa jou thei dingin, insunga pat a vailhahna, ahilouva le ama chunga ankong kisem, um pomna ding ahin nangma. Chanu jong phattheiboh jong kihou jong kihou jong. Hichang jouse chu toh, kabol khelna, kabol khelna, akihou kabol ta ho, adilou, adilou na ba le, kona kihou kit ding, ba le, tuni vailhahna achang kasei le, thuhina kasei le hi, keima hi nangma kijo hi, nangma hi. Hichang jouse chu, Nazareth insung simkhom hangta, ichan geijin kingailu jing hangta. Pipa in nganei kasa ve, kasana khan ha hin. Oi se kipa pum e. Sumken bel, bel bel sa. Ni hello, Longka chu sa ham na. Na khun ding na. Sa ham. Abana hi almirah khat. Chu ko he. Te pa na ko he te. Ka lau ve. Ni mu lou he. Almirah, dressing table, the people. Bible khat. Gift box ko. Right now, thum. Right now, ni. Atua khat ban na na he o. Na. Sa de. Bucket aluminium steel khat. Bucket. Aluminium tap khat. Bial pani. Bial sa khat. Blanket khat. Bible a ka pi dat na. Chang chuai te. Sei hi, ka nungphah na le, ute hon na dol khom a, na mitthim na na kicheh ding. China, ka mo nu. Maunu chi dei te. Maunu bou ngah tauve. nunga le, kung sung ka pe ni. Fel pen teni, nei be teni. Houbung chairman pa hung la. An ni te taona mang ding a sei diu chun. Im na che ba, Pathen na gel doh kit na. Taona kan man diu le. Be pa le chairman pa na kipui hon ding a sei pha bo na. Nangni khut na um dia tai na. Iti a chu, che min lang. Damsel in, jing nikho teng le Pathen in mapui uvin tin, kichenna kin diu phat le, khatvei. Damsel in nilhah khat hung khulai leng kit, chu ka seidoh nom in tin, taona hin mang e. O Pakai ka Pathen u, van le lei le asunga thil jouse sem a kihou jouse sempa Pathen nahi in nang ka thangvah e. Tuni nikho a, ka chanu, lhahdoh theina ka nei u ka ti hon a. Adeh chu, tunia hi mou la pen jong tunia lai mun a pat a. Houbung chairman pa hi, la salam lo la, ni te he la be pa hi. Ni na ni he diu jong lam. Lamkai lu ko kam diu in, be pa toh. Houbung chairman pa khu a hi, ka chanu hi, jing nikho kichen tah a dinga. Amani vetkolna noiya um diu ahi tan. Tua hi, hilai insung a pat a kan lhahdoh diu ahi tan. Thil kibolna kitong jouse. Mihem hina ka bol, ka toh lah uva, ka sei lah uva, na lungdei lou um le lungset tah in ngaidam diuvin ngaidam ka thum in ahi. Chule, jing nikho a damsel le phatecha a kivai, a kigop theina hon dingin nanga mapui din ka taovin ahi. Tuhin gari a kalson doh ding ahi tauvin, achenau gari a hin. Lamsuh, lamtou, ajotna diu, akijih vei, akijih hei, akivei heina diuva. Lamsuh, lamtou jotna diuva, Pakai nangin honpin lang. Settona, mihem lah gancha lah toh lou dingin na panpina ka thum kit in ahi. Ijakai a amani puiya loupina nang chang dingin, Pakai Jesu Christa min ka taovin ahi. Phat le ni achalin, kum le lha kihei jin, hibang chun nahung seilen in. Chung Pathen phattheina chang jalin, damthei ngal lhahna nikho hung lhung tai. Kipah in la ngei kasa ve, la sana khang lhah ni hin. Kahin oi se kipa pum in. malsomna, na jui jing hen na kingeina a. Nazareth insung semkhom hanta, thi chan gei jin kingailu jing hanta. Kipa in nganei kasa ve, nasana khang phat ni hin kahin oi je kipa pum in kithom jing hen lhana nei hi. Nu le pa phatna vang hin heilou jen a, na houbung mite, na khosung mite hin heilou jen a. Na loi le na pal, na insung mite hin heilou jen a, heilou jen a. Kipa in nganei kasa ve, nasana khang phat ni hin kahin oi je kipa pum in kithom jing hen lhana la nei hi. Kahin oi je kipa pum in kithom jing hen lhana la nei hi. Kithom jing hen lhana la nei hi. Phat le ni achal in, kum le lha kihei jin, hibang chun nahung seilen in. Chung Pathen phattheina chang jal in, damthei ngal lhahna nikho hung lhung tai. Kipa in nganei kasa ve, nasana khang phat ni hin kahin oi je kipa pum in kithom jing hen lhana la nei hi. Hamjan phatna le chungmangpa malsomna, na jui jing hen na kingeina a. Nazareth insung kasang.